tikulandireni masanano kuno kuli msonkhano waukulu osankhaniwe mchipani cha People's Party PP. Msonkhano umenewu wayamba dzulo ndipo lero ndi tsiku lachiwiri limenenso ndi tsiku lotsiriza. Tinakufotokozerani mmawa uja kapena kuti tsiku la lero makamaka akulu amenewa akuluakulu a chipani cha PP amene akonza msonkhanowu anatifotokozera kuti lero likhala loponya voti kuti anthu nthumwi zisankhe atsogoleri atsopano a chipani chimenechi cha People's. Ndiye masana ano chimene takubweretserani ndi chakuti kuponya voti kumeneku kwafika kumapeto, atsiriza kuponya voti ndipo nthawi ina iliyonse kuchokera pano akhale akubweretsa zotsatira za chisankho chimenechi. Ntchito yathu kuno ndikuti tikufotokozereni, tikupatsireni inu amene mukutionera ndi amene mukutimvera pa wailesi zonse zimene zikuchitika kuno. Tilipo ambiri amene tikuponyaponya maso kuti tione chilichonse, pasakhale chilichonse chimene chitisemphe kuti inuyo omveratu, inuyo oneratu musachidziwe. Dzina langa ndi John Paul Kayuni, ndi mzanga Kasimu Akubi, ndilinso ndi mzanga Dickson Chivati Gondwe komanso Franklin Tabalika. Tonse tili kuno ku Crossroads Hotel kutolera uthenga, kuona, kufufuza chilichonse chimene chikuchitika muno. Ndi mu chipinda chachikulu chimene msonkhano umene wa PP ukuchitikira. Dzulo mtsogoleri wa chipani cha PP a Joyce Banda anafika kuno kudzatsekulira msonkhano umenewu, ndipo atafika chakumadzulo anautsekeranso kuti ayambirenso tsiku la lero kuponya voti. Kuponya voti kumeneku kwakhala kuchitika kuyambira mmawa uja, ndipo ife ngati atolankhani sanatilole kuti tikhale nawo mchipinda chino pa nthawi yoponya voti imeneyo. Tinali panja kufikira pano pamene tikunena kuti kuponya voti kumeneku amaliza, atsiriza, ndipo tikungoyembekezera zotsatira za chisankho. Tikhale tikuyitananso akuluakulu a chipani cha PP kuti atifotokozere mmene kuponya voti kumene kwayendera, makamaka potengera kuti ife tinalibe kumene amaponya votiyo, sitinaone chilichonse, tinali kunja, sanatilole kuti tilowe mkati muno. Koma kunena kuti awa ndi ena mwa anthu a chipani cha PP kuona mchithunzimo amene afika kuno, azimayi kuimba nyimbo zawo pamenepa pamene akudikira kuti mtsogoleri wawo a Joyce Banda ndi bambo akunyumba kwawo Richard Banda retired afikenso mchipinda chino. Iwowa anachoka pamalo pano chakumasanaku kuti akapumekaye, ndipo tamvetsedwa kuti akhale akubweranso mchipinda chino kudzatsekera msonkhano umenewu. Tikunena kuti lero ndi tsiku lomaliza la msonkhano wa chipani cha PP, ndipo atsekera lero akatsiriza zonse kufotokozera zotsatira za chisankho chimenechi. Tikhale ndithu tikukamba ndi anthu osiyanasiyana, timve maganizo awo kuti kodi voti imeneyi yayenda motani tsiku la lero kuno ku Crossroads Hotel. Pakadali pano tiyike kaye maso athu kutsogoloku kumene amayi amene akuyimba nyimbo zotamanda chipani chimene cha PP. Kanthawi kena tikhale tikutuluka panja kuti tikamvenso kumeneko kuli mzanga Dickson Chivati Gondwe atifotokozere kuti kodi kumeneko kuchitika zotani. Koma pa nthawi ino tilunjike kaye kutsogoloku tione kuti kodi mavinidwe kumeneko akuyenda bwanji, nyimbo kumeneko zikuyenda bwanji. Maria,
kufotokoza kuti tidakali kuno ku Sapitwa makamaka chimene cha Sapitwa koma kuno ndi ku Crossroads Hotel ndipo mene mwaonera mkati momene zili kuchokera kwa mzanga John Paul Kayuni makamaka nkhani yake ndi yokhudza msonkhano umenewu kuti kodi titsirize motani pamene tokamba kuti leroli akuluakulu amene wa achipani cha PP akhalenso akulengeza zokhudza adindo amene asankhidwa maudindo osiyanasiyana potsatiranso kuti msonkhano umenewu unayamba dzulo. Nde lero ndikutsiriza zonse kufulumula ndithu kuti ayi awa ndamene tsopano akhale mlembi wamkulu wa chipani chimene cha PP, awa ndamene akhale mneneri, awa ndamene akhale msungichuma, komanso awa ndamene akhale mamembala a komiti yayikulu ya chipani chimenechi cha PP. Kutsinde kwake nkokuti chipani chimenechi cha PP ndi chipani chachitatu kuchititsa msonkhano wake waukulu, tikayang'ananso ndi zipani zimene zachititsa misonkhano yake ikuluikulu. Fana ndingomva chokera kwa mzanga Franklin Ntambalika kuti pamene tokamba kuti lero ndi tsiku ndithu lotsiriza. Mwina nkufotokozapo kuti zinthu nkumati zayenda motani, takhala pano kuyambira dzulo lija kufikira lero lino pamene tikuyembekezanso kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr. Joyce Banda akhale akutseka zonse zokhudza msonkhano umenewu. Wakhala ulendo ndithu tingati wabwino, chiyambire dzulo lija chiyembekezo chinali choti mwina akafika dzulo tifika mpaka usiku. Koma ukumbukira zimene zinachitika dzulo atangoyankhula mtsogoleri wa chipanichi Dr. Joyce Banda, mwambo ndithu mmene mali chama 4-5 unali kuti watha kumadikira kuti madelegates apita akapumule. Akakapumula lero akabwera mawa adzayambe ntchito yosankha adindo m'mipando yosiyanasiyana. Ndiye kumawako kunali zofoka zingapo, mwachitsanzo kuno udziwa kuti kulibe bungwe la Malawi Electoral Commission kuti limene likuyendetsa mwambo umenewu. Kuli kampani yapaderadera akuti EMJ audit firm ndi imene kuyendetsa. Chifukwa chani sana abweretse ameki aganizo zobweretsa kampani yapadera kuyendetsa chisankho chimene chifukwa tinaona ku chipani cha DPP komanso MCP anatenga ndithu ameki? Ndi mafunso amene tikuyembekezeka kuti mwina mayankho ake tiwamve kuchokera kwa chair amene ndapita Kamange, chifukwa ndi amene wakhala wapampando wa komiti yoyendetsa convention imene atifotokozere kuti kodi chisankho choti apeze bungwe limene kamene kampani imene malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission chabwera chifukwa chani. So atifotokozere ndeni mafotokoza kuti kunali zofoka chakumawako kumbali ya ballot papers. Ntchito yopanga ballot papers akuti inadzayima kakamba kamagetsi ndi zina zotero ndimene inachedwetsa kuti madelegates ayambe kuvotera anthu maudindo osiyanasiyana. Ndi anadzamba mochedwa, maibanda atafika mtsogoleri wa chipanichi nawonso ataponya vota anadzatuluka kuti ayi nkapumekaye nkakapuma ndibweranso kumasanako kuti tidzatani kuti tidzakwangule mwambo umene. Nde ndikumvetsedwa kuti mene zili chama 4-5 muno ukhala kuti mwambo onsewo watha ndi mene zikumvekera. Chabwino ukhalenso kuti ena amene tili nawo kuno kumsonkhano kuti ticheze nawo komano makamaka delegate ndofunikira kwa amakhala kuti delegate watopa koma amalimba nazo ndithu masiku awiri ali kuno ndithu kupirira amakhala kuti mwina tulo dakali m'maso koma iyayi anthu amenewo amagwiranso ntchito yapamwe mmene tikuoneramu ena kumbuyoko akulandira chakudya. Ndiona ndithu Bin Laden ndi manena kuti anthu akabwera mauja kumafunika asachoke yayi. Nde abwera mawu moja manena kuti ena anabwera mochedwa Dickson Mawa, ena mati anakatenga mochedwa iyayi akuti anakomedwa ndi kadzutsa phala. Ndi amati akakalandira solina asanabwere kuno ndi anabwera mochedwa. Pano lunch yafika kunalibeko chakudya ndi kunali kuti tsopano amaliza kugwira ntchito akapatsidwe chakudya. Ndi amapatsidwa tizakumwa komanso chakumanzere chache tisachitchule kuti njani inu mwachitchula kumene tisachitchule koma chinali chakumanzere. Ndi chakudya choti olo inu mwachidya nthawi yayitali koma chakumanzere china chipakhala chakumanja ndi chakumwera chake chakumanzere kwake mubisa sikono zimene amapatsidwa kuti kangati mphamvu zibwererenso akudikira kuti maspeech masanano ayende bwanji. Chabwino ndi zimenezo kuchokera kwa Franklin Ntambalika. Apatifuna tionenso mkatimo kuti kodi zikuti bwanji amene mulinzanga John Paul Kayuni amene amatuzanso zambiri zokhudza ndondomeko ya mene zilili mkatimo. Ife tili panja pano kuti tione makamakaso president wa chipani chimene cha PP kuti akamafika pa chitikezo zotani pano koma kwaukulu makhala ndithu kuyimba nyimbo za chipani. Hii na mwa nyimbo imene ndayimva kuno akumanena kuti
tonse tikuyendera nyengo nkhani yake ndiyoti amayendera nthawi iwo app mmene akufotokozera. Ndiye pano ndimpatse John Paul amene ali mkati mukuti atiuzenso zina zimene zikuchitika kuno pamene tikuyamba kuti ndi tsiku lotsiriza la msonkhano umene wa chipani cha app. zikomo kwambiri mzanga Dickson Chifuati Gondwe panjako muno mujati mafotokozera mkati zikuonetsa kuti ayi akuluakulu ndithu akangalika mutanganidwe kuti akonze chilichonse chikhale mchimake makamaka pokonzekera kuti mtsogoleri wawo Joyce Banda abwerenso muno alowe mchipinda chino kuti azatsekere msonkhanowo. Tinakamba kuti msonkhano umene wayambira dzulo anabwera Joyce Banda kuzatsekulira, ndipo pano tsiku la lero nthawi yafika kuti zotsatira za chisankho chimene chachitika muno aziwulutse komanso atsekere msonkhanowu, anthu abalalike. Chipani cha PP tsopano chili ndi atsogoleri atsopano. Atsogoleri amenewa nthawi ina iliyonse tikhale kudziwa kuti ndi ndani, koma chimene tikudziwa ndi chakuti panali maudindo 31 amene amapikisana muno, ndipo maudindo 16 mwa maudindo 31 amenewa ndi anthu amene alowa pa mipando opanda opikisana nawo, pa Chingereza kuti unopposed, ndipo maudindo amene amasankhidwa ndi 15. Ndiyitane pano akamanga amene ndi chairperson wa convention imene ya chipani cha PP. Masana abwino. Masana abwino ndithu zikomo. Tikuona kuti ntchito yoponya voti yafika kumapeto. Mwina mutango titambasulira kuti zayenda motani makamaka potengera kuti ife muno munalibe munatitulutsatu pati. Ntchito imeneyi yayenda bwino kwambiri, kuti inayamba chakumamawaku amene anayamba ukavota anali Her Excellency Dr. Joyce Banda, ndipo panali mipando ingapo ndithu imene anthu amapikisana, koma anthu akhala akuvota tinawalola ma delegates kuti avote momasuka mpaka na delegate omaliza waponya voti chakumadzulo kuno. Pa nthawi ino ma auditors athu amene amayang'ana mwambo umenewu akuwerenga mavoti amenewo ndipo atiuza zotsatira posayedwapo mpano. Mwina kungotsimikizira kuti ndi madelegate angati amene aponya voti. Munatiuza dzulo izo kuti pali madelegate pafupifupi 1200 ndi angati amene akwanitsa kuponya voti. Madelegate idi timayembekeza kumafika kumeneko, koma ma auditors athu ndi amene akhale akubweresa exact number ya figure imene yaponya voti tsiku la lero linolo. Maudindo 31 amene msonkhano uno convention ino imafuna kusankha, koma tikumva kuti maudindo 16 pa maudindo 31 amenewa alo unopposed. Mwina mutango tisimikizira. Ndizonadi pali maudindo ena anthu amene apita opanda opikisana nawo, ndipo posudwapo pa mauditors iwo aonanso zifukwa zake, ndipo akhala akuzapereka mayina anthu amene apita unopposed. Mwina pano chatsala ndi chani kuti msonkhano umene ufike kumapeto? Chatsala pano kwenikweni ndikudikira kuti mauditors atipase zotsatira. Akatha kupanga choncho mayi Dr. Joyce Banda kufika nawonso zikumveka kuti apita unopposed, akhala akuzapereka acceptance speech yawo. Tikatha pamenepo ndio tikukwanganula mwambo umenewo. Inu ndi chairperson wa convention imeneyi, ndatitsimikizirani maudindo mwina akuluakulu olo maudindo odziwika amene apita unopposed ndi maudindo ati? Maudindo amene ndikudziwa ine ndi udindo wa president, maudindo ama vice president ndi udindo wa secretary general akuluakulu. Chabwino, mwina tikayang'ana kumbali ya maudindo amene sanapite unopposed akuluakulu ndi maudindo ati? Maudindo amene ena amene apikisana nawo apo pali udindo wa publicity secretary, udindo wa director of research, udindo wa director of political affairs. Amenewo ni maudindo ndithu akuluakulu ku chipani chathu chinocho. Ndiye maudindo analipo ambiri, singathe kutchula udindo umodzi koma amene ndikukumbukira kuti avotedwa apo ndi amenewo.
Mr. Kamanga, thank you very much for talking to us. Maybe we just want to understand, the voting has concluded here. We are waiting for results. Maybe if you could just confirm to us, we understand that you are expecting around 1,200 delegates to cast their vote today. How many have actually casted their vote? Yeah, thank you very much. Indeed, we were expecting that number of delegates, but the actual number of those that have voted, our auditors will be able to confirm, because the voting process was in the hands of the independent auditors. And we also know that some positions, around 16 of them out of the 31 that were supposed to contest on this convention, have gone unopposed. Can you confirm to us? I can't confirm the exact number, but I know some positions, key positions, have gone unopposed, and the auditors will be giving us those positions that have been that have gone unopposed. Which positions, which key positions are these that have gone unopposed? For instance, the position of the president, the vice president, and the secretary general. Those are the key positions that I know for sure there were no competitors. Moving forward, what are we expecting now? What is going to happen from this time onwards? From now, we are waiting for the results to be released by our auditors, EMG. After that, Her Excellency will give her acceptance speech, and then we wind up the whole event. Thank you very much, Mr. Kamanga, for your time. Thank you very much. That's Mr. Kamanga. He is the chairperson of this convention, the People's Party convention here at Crossroads Hotel. He says he cannot confirm the actual figure of positions that have gone unopposed, but suffice to say that there are key positions that have gone unopposed. The position of party president, the position of vice president, and also the position of secretary general of the party. And there are other positions that people have actually contested, and we are waiting for results from the auditors that the People's Party had contracted, had hired to manage this election. Anytime from now, the party's president, Joyce Banda, will be making her way into the hall to give her acceptance speech according to Mr. Kamanga, and also to officially close this convention. Tikutero kunena kuti kuno chimene chatsala tsopano ndikuti mtsogoleri wa chipani chimenechi cha PP a Joyce Banda afike mchipinda chino azapereke uthenga wawo makamaka wovomereza udindo, chifukwa zadziwika kuti iwowa alowa pa mpando umenewu popanda wopikisana nawo, ndipo akhale akubwera kuno kuzapereka uthenga wawo wovomereza, komanso ngati mtsogoleri wa chipani kutsekera msonkhano umenewu wa People's Party PP kuno ku Crossroads Hotel. Msonkhano umenewu kuyambira dzulo lija timakupatsirani chilichonse zimene zimachitika kuno, ndipo sitisira pomwepo leronso tipitirira kuti pakana pamapeto tidziwe kuti kodi ku PP tsopano atsogoleri awo ndi ndani amene achitenge chipani cha PP kuchoka pano kukafika ku chisankho cha 2025, komanso zaka 5 zikubwera kutsogolozi akhale ndani. Chiwidwi chawo cha PP akuti akufuna chaka chamawa mu Septemba, mwezi wake ngati uno, tikamazafika mu Septemba kuti taponya voti, iwowotu azakhale kuti alowa mboma. Kodi zimenezi ziyende motani? Timu yake imene asankha ndi timu yotani? Zonsezi tikhale tikupatsirani pano pa Zodiac Television komanso Zodiac Radio, kuti inu omvera athu, inu amene mukutionera, musasemphane ndi china chilichonse, koma mudziwe chenicheni chimene chachitika, atsogoleri amene asankhidwa kuno ku convention ya chipani cha PP. Tikhalenso tikuyankhula ndithu ndi anthu ena osiyanasiyana amene anafika kuno ku msonkhano wa chipani cha PP, timve maganizo awo ndotani, kumene kuponya voti kwayendera, aziona motani ndi zina zotero. Ndiye inu mukhale pomwepo, musatalikire. Amene mukutimvera khalani pomwepo, musatalikire. Amenenso mukutionera, tiyeni tikhale limodzi pamene nthawi ineyi yonse kuchokera pano tikunena kuti mtsogoleri wa chipani chimene cha PP a Joyce Banda akhale akulowa mchipinda chino. Tikuyembekezera zimenezo, tikhalenso tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene afika kuno. Ndikuona kuti pali mayi apa, mwina masanabwi zikomo
tikudziweni dzina lanu koyamba komanso kuti ku chipani cha PP inu ndi delegate kapena mwachokera kuti? Choyambirira dzina langa ndine Edina Kaluwa, ndachokera ku Madisi, ine ndi candidate. Inu delegate? Candidate. Yes. Chabwino munapikisana candidate mpando uti? Wa Deputy Secretary General. Chabwino mwina tingofuna kumva kwa inu pokhala candidate munali muno mmene voti imaponyedwa komanso pokhala candidate munalinso delegate mbali inayi kuponya voti kumene kwayenda motani? Kuponya voti ku kwayenda bwino kwambiri chifukwa choti panalibe chisokonezo chilichonse chayenda bwino ndipo tikukhulupirira kuti zotsatiraso ziyenda bwino ndithu. Chikupatsani chitsimikizo kuti zotsatira zimene ziyenda bwino ndi chani? Chifukwa kuti chilichonse chayenda bwino kwambiri ende maoditors athu onse anali pomwepo ndithu. Panalibe zosokoneza? Ayi, panalibe kalikonse. Chabwino ife tinali kunja mwina sitimaona kuti mkati muno zimakhala bwanji, mutangotipasa chithunzithunzi kaponyedwe ka voti kake kanali motani? Mkati muno choyambirira munalibe chipwirikiti, timayenda line by line, ukafika kutsogolo kuja umakatenga poyambirira ngati pa Deputy Secretary General mukachoka mapita sopena mukachoka sopena umachonga ndoti kumaponya box muja. Tsuna pa mpando wanu wa Secretary General, Deputy Secretary General makamaka munalipo anthu angati amene mapikisana? Tinalipo anthu awiri ndi zimayi nzanga, komanso ndiyamikire kuti chipanichi chatipatsa mwayi komanso kulimbikitsa chizimayi kuti mwayi malo ngati awo anthu akuluakulu tidzipezeka komanso tidzikhala tidzilimbikitsa azathu ndithu. Kozinezo simayembekezera ngati wachinyamata kuti ndingakhale ndi mwayi oyima position yakulu ngati iyi. Tikuyembekezera zotsatira sizinabwere, siri kudziwa kuti wapambana ndani, mukhoza kukhala kuti mwapambana kapena mwagonja kumene, mungatiuze zotani kumbali zonse ziwiri kuti mutakhala kuti mwapambana muchilandira motani, mutakhala kuti mwagonja zikhala motani? Choyambirira ndinene kuti nditakhala kuti ndapambana ndisangalala kwambiri komanso nditumikira chipanichi mwakudzipereka konse osati kuchipani kokha komanso kwa anthu aliyense posatengera chipani chilichonse amene akufuna kujoyina akuyenera ajoyine ndithu. Ndikakhala kuti ndaluza ndigwira ntchito ndi anzanga amene apambana posatengera kuti uyu wapambana kapena ndaluza, ndivomereza chilichonse pakuti chisankho ndikupambana kapena kuluza ndithu. Zikomo kwambiri. Munatikumbutsanso dzina liti? Dzina langa ndi Edina Kaluwa. Zikomo kwambiri. Amenewo ndi Edina Kaluwa akuti iwowa achokera ku Madise komwe kunthisi kunena kuti iwowo amapikisana nawo pa mpando wa Deputy Secretary General. Akufotokoza kuti ngati atapambane ndiye kuti ntchito yawo ndiyakuti akulitse chipanichi chite ndithu motakataka kuti chipani cha PP pa 2025 chizakhale kuti chikulowa mboma. Akagonja iyayi akuti ndimene zimakhalira akhale kuti akulandiranso akuvomereza kuti agonja ndipo athandizana kapena agwira limodzi ntchito ndi amene atapambane tsiku la lero. Taonanso apa mwina masanadu kali masawa bwanji. Kudziweni dzina lanu poyamba? Dzina langa ndi Ganizani Malishe kuchokera ku Eastern Region boma la Zomba mudera lotchedwa Zomba Changalume Msasa Ward. Dzina lija mutabwerezanso? Ganizani Malishe. Ganizani, mwina munali kuno mwina siri udziwa kapena munali mmodzi mwa madelegate kapena? Ine sinali mmodzi mwa madelegate ndipo ndavota nawo anthu amene nakumba kumtima kwanga anatipasa mfundo zoyenerezeka masiku amene apitawo ndithu. Munali mkati muno mutatipatsa chithunzithunzi kuti kuponya voti kunayenda bwanji? Kuponya voti kunayenda bwino ngakhale tinali ndi kavuto kamodzi magesi anazima kanthawi kenakake koma chifukwa cha matochi anatithandizira ndipo zonse zayenda bwinobwino. Anthu timayenda mulaini mwa dongosolo lake mwapang'ono-pang'ono kuvota mwakumtima kwathu anthu amene timawakhumba anthu amene timawafuna komanso tinamva mfundo zawo kuti zitithandizire kuyendesa chipani chathu cha People's Party ulendo wathu wopita ku 2025. Kuponya voti unali komasuka, munali omasuka kuponya voti imeneyi zinali bwanji? Kunena chilungamo chipani chathu cha People's Party chimakhala ndi ufulu chofuma madelegate chimakhala ndi ufulu osankha munthu amene tikufuna ndipo palibenso wina wake amaoneka kuti lerolo amamenya kampeni inatha dzulo. Lero nangosala anthu kumakangochonga pa munthu amene anatipasa mfundo cholinga choti tikonzekere tipase sapoti Dr. Joyce Banda kwa achita kulendesesa okha kuti 2025
akuyimaso paokha ngakhale zipani zazitithandizire koma ife chipani cha pipi uzipate akonzeka kuyima patokha ndithu mbale wanga Sikomo kwambiri amene onso kuchokera Eastern Region akunena kuti chipani cha PP chakonzeka kuti pachisankho cha chaka chamawa 2025 chilowembo akuti asankha ndithu atsogoleri amene akudziwa kuti awathandiza chaka chamawa. Tituluke panjapa pamene pali mzanga Dickson Chivati Gondwe tione kuti kumene kuchitika zotani. Mzanga Dickson chilandire kumene kupitirabe kupatsirani zomwe zikuchitika kuno ku Crossroads Hotel kumakamaka ku msonkhano umene wa chipani chimenechi cha People's PP pamene lero akutsiriza makamakanso ndondomeko zonse zimene kuti zitsatidwe kusankha adindo komanso kukambirana nkhani zosiyanasiyana. Chimene chatsala tsopano ndi kulengeza omwe apambana komanso ena amene alowa opanda kupikisana nawo. Nditifuna tipitebe kumva kuchokera kwa anthu okonda chipani chimenechi amene ali panja pano pamene tikamba kuti ena ali mkati ena kufika kumene pamene ena angokhala panja pano kudikira zotsatira zokhudza makamaka chisankho chimene cha adindo osiyanasiyana. Tikukamba zokhudza mlembi wamkulu Msungichuma komanso mamembala ena ndi maudindo ena amchipani chimenechi cha People's. Nde tifuna timvebe kuti kodi mene zinthu zonse zayendera dongosolo kuyambira dzulo kufikira lero zili monda. Tili ndi mayi apa tikudziweni poyambirira. Ine zina langa ndine Mayi Martha Minandi komano kumene ndachokera anthu ambiri amandidziwa zina kuti akuka. Kuchokera kuti? Ife tuchokera ku Zomba komanso ndine munthu mmodzi amene ndikuyimirira Likangala constituency ngati Shadow MP. Chamene mwina tatifotokozereni mwaona bwanji za dongosolo limene lakhalira kuyambira dzulo kufikira lero. Ife tikuona kuti poyambirira tithokoze Mayi Joyce Banda chifukwa cha chisamaliro chimene ationesera kuyambira dzulo. Chifikire chimene tafika dzulo kwabwera madera osiyanasiyana kuyambira kumpoto mpaka na kumwera kuno koma tande chisamaliro cha chikulu kwambiri komanso kuyambira dzulo zinali zinthu za dongosolo panalibe phokoso lina lililonse komanso convention ya mtengo wapatali talandira anthu osiyanasiyana amene anabwera pano koma ndithu achoka kuyamika convention yathu ndi convention yabwino kwambiri yopanda mapokoso. Inu mwina ngati delegate mungafotokoza kuti zikumaoneka bwanji kuchipani kwanuku ngati PP pamene tikamba zokhudza chisankho cha 2025? Ifeyo tusogolo tili nalo kwambiri mmene ndanenera muja kuti chifukwa cha chikondi cha amayi chimene chapangisa kuti dongosolo limene liyende bwino. Amayi tinene kuti ni munthu amene samafuna kuti ayimire chipani chimenechi chifukwa chonoti amene kuti ine panopa ndisirira chinyamata koma ifeyo APP takakamiza amayi ndipo mpaka na panopa tikuti amayi ayimaso chifukwa cha chifundo chimene amachionesera chipani cha PP ndipo dongosolo lilipo sitinamalize zinthu zili mkati koma zinthu china chilichonse chikuyenda bwino palibe china chilichonse chimene chikuti phinja ayi. Mwina muonesesa bwanji ngati inu mmodzi mwa amayi mchipani chimenechi cha PP kuti mfundo zanu ngati amayi zapita patsogolo komanso zathandizira kukweza ntchito za chipani cha PP ngati inunso gawo limodzi la ntchito za chipani? Ineyo ngati mayi kwambiri ningana kuti Mayi Joyce Banda amene ali president athu ali ngati role model wanga ndifuna kutengapo gawo maka chifundo chimene amaonesa fani samalira wa chifundo amasamalira ana amasiye komanso ikwina aliyese amene akuvutika Mayi Joyce Banda amayesesa kutengapo gawo. Nde ngati ineyo ndithu amene ndikufuna kutengapo gawo ngati mpando wa MP kumene ndikuyimira ku Likangala constituency ndikufuna nditapitiriza zimene amayi akhala kupanga mbuyo mu zimene zimandipasa chidwi komanso zimandipangisa kuti ndikhale ndi khumbo loyimba ngati member wa Parliament. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndithu amenewo ndi Mayi Martha kuchokera komwe ku Zomba kufotokozapo zokhudza mmene aonera mwambo wonse kuyambira dzulo kufikira lero lino pamene tikamba kuti lero ndi tsiku lotsiriza limenenso akhale akulengeza za omwe asankhidwa maudindo osiyanasiyana kukambapo kwambiriso zokhudza ndondomeko imwe inalipo kuno ndionena kuti amene ayendetsa zoti ndi abunge loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission komano panali dongosolo lina pamene akuluakulu a chipani chimene cha People's anapeza kampani imene yayendetsa chisankho chimenechi. Koma tikangana amene zinalili msonkhano wakulu wa chipani cha Malawi Congress komanso makamaka DPP kumene kwadatenga akuluakulu a Malawi Electoral Commission kuyendetsa chisankho akhala kutiuzanso kuti kodi kupitano chitsogolo mwina aziziyendetsa motani kuyang'aniranso ndi imene mwina msonkhano wawo umene wayendera tsiku la lero kuno ku Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Pakati pano chimene chikuchitika kunja kuno nchakuti anthu ambiri angodikira kuti kodi
president achipani chimenechi amene wandi Mai Joyce Banda kuti afike nthawi yanji mmene mukuona ndithu mchithunzimo kamba kuti chimene chatsala chimenecho kuti akafika yowa zonse zichitike kunkhani yokhudza kulengeza omwe apambana komano kukamba zoponya voti iwo Joyce Banda nawonso anaponya nawo voti kenako kutuluka mchipinda chimenechi kuti abwere nthawi imene atsirize makamaka kuwerengetsa komanso akhale nawo pamwambo olengezetsa omwe achita bwino pa chisankho chimenechi nde akangofika amene wa Joyce Banda ndi pamenenso tikhale tikuona kutseka zonse zokhudza chisankho chimenechi kapena kuti msonkhano umene waukulu wa chipani chimenechi cha Peoples chifukwa amene amafotokozera amene akuyendetsa chisankho chimenechi amene wandi Kamange amafotokoza kuti zinthu zonse zayenda bwino ndipo ali ndi chiyembekezonso kuti atsirize bwino lomwe makamakanso pamene achilimika kwambiri pa ntchito yonetsa kuti akonze chipani chawo poyang'aniranso chisankho cha 2025 tikuyembekezanso kumva kuti kodi ayima pa mfundo yake iti kwenikweni ngati achipani cha Peoples popeza kuti dzulo tinaona UDF tinaonanso amafunde amene anali nawo ku msonkhano uno makamakanso kuchitira umboni zokhudza ndondomeko imene chipani cha Peoples chakonza anakambapo Mai Joyce Banda kunena kuti akhale akukwambira amene kuti akambira napo ndi monga ngati amafunde zokhudza kukhala pa mgwirizano komano kuomba mkota kwake papetu kamba kuti amaliza kodi ayima pa mfundo yotani iwo ngati achipani chimenechi cha Peoples fati timve kuchokera kwa imodzi mwa nthumwi zimenenso zili kuno tamva kuchokera kwa mayacho komano fana timvenso kwa abambo awa poyambirira tikudziweni ine ndi Henry Chale delegate ku region anthu azikuonani kwina kuyang'ana kamera dzina lichamati Henry Chale delegate ku region muchokera ku Lilongwe Malingunde chabwino kwa inu mwaziona bwanji ine ndaziona bwino kwambiri chimene chasangalatsa ndi chani mawu amene ayankhula Mai Joyce Banda anati bwanji Mai Joyce Banda atiyamikira tosimeta bwerera komanso mavoti athu ayenda bwino kwambiri ngakhale sanaulutse tikungodikira malizasi kuti ziyenda bwanji pena mukayang'ana ndi mmene zakhalira kuyambira mawa uja kufikira pano ndondomeko yosankha adindo inde sanalengeze koma munganene kuti ndondomeko yovota kwa inu mwayiona motani ndondomeko yovota inali bwino kwambiri ngakhale zoyankhula zizilephereka pamalo ena amang'ung'uza ndithu kuti maudindo ena sanaoneke sanayende bwino sanayime koma ndeni poti mmene makhala dziko ndithu ndimene makhala dziko ngasi pakamachitika zinthu makazi zoyankhula zambiri ukoko kumalingundeko njamphamvu motani PP ndi amphamvu kwambiri tingoona kuti poti zangovuta kuti anthu ake ngasi amachita kuduladula tikati kaunona tibwere tonse kukadache holo ikadache paso kwambiri faduladula madera kodi ndi anthu ambiri achipani chanucho kwambiri komanso tikulimba mulimba motani tikulimba ndithu tima nawonso mpaka 2025 Mai Joyce Banda moyo ayi mamenewo Mai Joyce Banda achale mwadzina achale tufuna nzamene zonse mukatipereka moni kumalingundeko zomwe kwambiri monofika chabwino amenewo ndi achale kuchokera komwe ku Malingunde mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimenechi cha Peoples mwaswera bwanji taswera kainuyo taswera tikudziweni ndine amizizi Mkumbwa weekend nakaseye Chitipa Mkumbwa mwafika ku town tafika kuno ku town PP ndiyo tondeza mama witu Joyce Banda mama witu mama wa Chiravi akusunga umba kusunga bana mama ndiye akumayanga kuti bana bali abana banda kuti apa bakuta mama wa Chitukuko uno Marawi tuko naye Chomene mama oyo atuvira muntu wa Zinandi akatipasa kwa ng'ombe kuchitipa akatizengerako zinyumba kuchitipa so tati no apa mama azomera kuti aimeso tiye timsupport tichitafika kuno kufuma kuchitipa kutafika kuno kulilongwe kufuma kuchitipa kufika kulilongwe mungayo kuti ungano wenda uli ungano wenda makora Chomene ayi wenda makora akatipokelea makora ndipo napo titipa kukondwa Chomene nati baba apo mukuyoyava chipanisha PP kuti mulongozi winu ba Joyce Banda mbachitemwa kakuchitipa chipani chinonono uli kapena chakuti chakukhora uli kuchitipa chipani cha PP nchakukhora
pakatikati para pamakati angati atondeka mati so angati vantu vakagwedezeka ngoda tipange ngeuli mama so tisana kuti mama akwiza kudhana ni menga so vichi chipani chani chinyamuke ndipo tose wachitipa takorana kuti mpaka mama witu timsapote tose tili pamoza nadi nkwakukumbukira uli kuti vamama vapenge maudindo muvipani kweniso imwe va PP mukulimbikisika uli fundo iyi kuti vamama tipasange maudindo pakumbati manyenge kakhaliro panyumba ngati makamaka vamama para upasa udindo ukumaya kuti apa nyumba yane kani ngapanga chituko uli na vana vane kulima kupanga vyake pake mabizinesi ndiyo mama ya kutilimbisa chomene tabazimai ya mama taonga chomene mkabatauza wantu kuchitipa mkapayoti bazodi amutauzgani ya itaonga na sewo takondwa chomene pakuti tayoyana namwe so namwe vanarume nawe mutisapote tabana kazi mumsapote mama mungatilekelanga cha isi mama tukwasaponi chomene tukwasapotani vanarume nazo munase mutisapoti ya timsapote ningi itaonga mama yeo ya mama kufuma uchitipa kuyo yapa pakupaska ungano wa chipani cha Peoples muno mu Lilongwe oamba mairo so bayo yangapo kuti yayi vintu vyaenda makora chomene fa vapwererera vangwa muno ndithu varya makora kweniso chisora chenda makora ndimene zokhaliratu kuno ku Crossroads Hotel mu mzinda wa Lilongwe kumene tikutsiriza zonse zokhudza chipani chimenechi cha Peoples PP imene yafotokoza kuti ikhale kuchita mgwirizano mwina ndi mafundi foti akambira napo kale komanso akhale akufotokozapo zokhudza kuti akuima pati tikukamba za chisankho cha 2025 posachedwa pano pamene tikhale tikuona mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Peoples amene wandi Joyce Banda akufika malo ano kuti zonse zitsirizike kukamba zokhudza meneso zakhalira kambiradzo lija kufikira lero lino tumabwereza kuti chipani cha Peoples ndi chipani chachitatu kuchititsa msonkhano wakulu kamba kuti oyamba anali achipani cha Malawi Congress amene anachititsa msonkhano wawo mu mzinda wa Lilongwe kenako chipani cha DPP chomwe chinachititsa msonkhano wake mu mzinda wa Blantyre lero tikukamba zokhudza Peoples yomwe kuchititsa msonkhano wake kuno ku Lilongwe ndipo tikuyembekezanso kuona msonkhano waukulu wa chipani chimenechi cha UTM, UDF, PDP onsewa akuyembekeza kuti makamaka achiteso msonkhano wawo wa ukulu nde chithunzi mondithu kufika kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Peoples amene wandi Dr. Joyce Banda mmene tinakambira muja kuti iwo akafika pamenenso kukhale kutsiriza zonse kutseka zokhudza ndondomeko ya msonkhano menewu wa chipani chimenechi cha Peoples 2024 pamenenso tukamba zokhudza chisankho cha 2025 chomwe chizachitike mwezi wa Septemba kodi ndi ati amene atsogoleri chipani chimene cha Peoples tikhalenso tikumva makamakanso ukamatha msonkhano umenewu wa chipani ndithu chimenechi cha Peoples ndithu ndimene zikukhalira kuno kuti yayi president achipani ndithu chimenechi cha PP kufika malo ano kuti adzatsirize zonse zokhudza msonkhano menewu wa PP ndipo iwowa afikanso ndithu ndi kunyumba kwawo amene wandi Banda kuti atsirize zonse zokhudza 2024 PP convention msonkhano waukulu okambirana nkhani zosiyanasiyana komanso osankha adindo kunalinso zambiri zosangalatsa kuno makamakanso zoyimbayimba tinaona ndithu mnyamata uja Gibo Pearson akusangalatsanso anthu komanso oyimba ena osiyanasiyana amene anali kuno makamakanso kuti asangalatse anthu tipite mkatimo kuti tione zonse bwino lomwe zokhudza msonkhano menewu kezera kuti iwowa ayankhula kufotokozera anthu makamaka zimene zakhala zikuchitika pa msonkhano umene wa chipani cha PP kuchokera tsiku loyamba kufikira lero tikunena kuti kuyambira dzulo kufikiranso lero amayi Joyce Banda ndi amenewo kulowa tsopano mchipinda chino kuti muja amafotokozera chairperson wa convention imeneyi akamanga kunena kuti iwowa akuyembekezeka kupereka speech yawo accept a speech kuvomereza mpando wa mtsogoleri kuti apitirire kutumikira kapena kutsogolera chipani chimenechi cha PP
kenako kukhala zoyankhulayankhula zimene tikuyembekezera kuti mwina adayankhule ndi ena mwa akuluakulu amene asankhidwa, komanso kwakukulu ndi kuti amene amayendetsa chisankho chimenechi, ma auditors amene chipani cha PP chinawatenga kuti afotokoze, alengeze zotsatira za chisankho chimene chachitika tsiku la lero, chisankho chosankha adindo ku chipani chimenechi cha PP. Kutsogoloko kumene mukuonera kuti tuzimo imene akuchitira amayi a chipani cha PP komanso ena zoyimbayimba vina pamene akukonzekera kuti anthu akhazikike, akuluakulu Mayi Joyce Banda amene alowa muno akhazikike, mwambo uyambe masana wanu. Iwo watu adachoka atangoponya voti kummawa kuja kuti akapumeko kaye ndikupereka mpata kwa madelegate chumwi kuti ziponye voti yawo momasuka. Ndimene tamvera, ndimene atiuzira. Tinayankhula ndi ena mwa madelegate amene aponya voti komanso ena amene apikisana nawo. Iyayi zimene tapeza, zimene tamva zakuti kuponya voti kumeneku kwayenda bwino ndithu, zilizonse zayenda bwino, panalibe kukokana-kokana, panalibe kukangana-kangana, chilichonse chayenda ndithu mwamtendere. Ndipo akuyembekezera kuti zotsatira zimene zili atuluke pano zikhaladi zimene anthu aponya voti, kapena pa Chingerezi kunena kuti a true reflection of what the people have chosen today. Ndiye kuti zonse tikhale tikumva maodita amenewa akafika kuti abweretse zotsatira za chisankho. Sitikudziwa kuti kodi mipando imene abapikisana pano, mipando 15 amene asankhidwa pa mipando imenewa ndi ndani? Ifeyo ngati atolankhani sitinaloledwa kuti tilowe nawo. We do not have any unofficial results of the election that has taken place today. Koma zonse zili ndi ma auditors ndi amene atifotokozere. Ndiye tili pano kuti tikupatsireni inu amene mukutionera, tili pano kuti tikupatsireni inu amene mukutimvera zonse zimene zachitika muno muchipinda cha The Great Cathedral Hall kuno ku Crossroads Hotel, zotsatira za chisankho chimenechi. Posachedwapa mpano amene akutsogolera mwambo uno, Arnold Mlelemba, akhale akutitenga kutifotokozera kuti kodi zikhale zikuyenda motani. Koma tikuyembekezera choncho zimene mukuoneramo chisangalalo, anthu kuvina, anthu kusangalala. Timanena kuti munthu sungamakhale ukuvina utakwiya, munthu sungakhale kuti wakhumudwa ndi kumavina. Kuvina ndi chisonyezo kapena ndi chizindikiro chimodzi chakuti munthu uyu wasangalala. Tikamaona muchithunzimo anthu amene akuvinawa ingakhale kuwayang'ana pakamwa, iyayi sikuti ndi okwiya, anthu amenewa ndi achimwene. Zonsezi zikuchitika chifukwa chakuti anthuwa chisangalalo chawo ndi chakuti chipani cha PP chasankha atsogoleri, chipani cha PP chasankha adindo atsopano amene posachedwapa mpano akhale akuwalengeza. Tipite kutsogoloko kumene kuli amene akutsogolera mwambo uno, Arnold Mlelemba, kuti timve kuti kuchokera pano zikhale motani. Komanso amene ali mtsogoleri wa chipani cha People's Party wafika pamalo pano padakali pa nthawi ino. Your Excellency, timati tingonenapo kuti pepani sitinakulandireni bwinobwino, munatipeza tili pakatikati pa zochitika. Nyumba muno makoma kwambiri magule, ndiye mutikhululukira chifukwa chaona kuti sitinakulandireni mwene na chifukwa kuti anthu asangalala kwambiri. Zikatero ndi saini yoti zinthu zili bwino kusiyana ndi kuti anthu akhale ali kumakuma. Pa nthawi ino tikudikira anzathu a EMJ auditors amene akumalizitsa kuwerenga zotsatira za chisankho chathu chimene chinali muchipinda chino. Posachedwa apa akhala akulowa kuti alengeze zotsatira za chisankho chimenechi.
maoditors amenewa akamaliza kulengeza zotsatira za chisankho chimenechi, Your Excellency tidzakupemphani kuti mubwere kutsogolo kuno mudzayankhule anthu okondwa amene akuoneka chonchi madzulo ano. Mukamaliza kwayankhula anthu amenewa Your Excellency, sitikufuna kuti achedwetse anthu achoka kutali, ena achoka kuchitipa, ena achokera kusanje, ananyamuka nyumba zawo, ena dzana lija kuti adzafike kuno. Ndiye tifuna kuti tapatse mpata pa chifukwa chimenecho sitidutsa zoyankhula. Mukatha kuyankhula Your Excellency, adzabwera kuyankhula wapampando amene akuyendetsa convention imeneyi, amene ali Honorable Peter Kamange, kuwatokoza anthu amene mwa chifukwa cha zazikulu zimene achita kusiya maonekedwe a mnyumba mwawo kubwera kuno chifukwa cha chikondi cha chipani chimenechi cha Peoples komanso chikondi cha inu Your Excellency. Akamaliza kutokoza tidzakhala ndi pemphero limene lidzatsekere zochitika pano, kudalitsa chakudya chimene tikhale nacho, komanso kwapemphera anzathu onse amene akhale ali pa ulendo. Kwa madelegates onse mukupemphedwa kuti tikamaliza zochitika zino mukakhala ndi mpata pali chakudya chimene chakonzedwa akuwuzani kuti mulowere. Padakali pano Excellency, pamene tikudikira maoditors kuti abwere, ndimafuna ndingopemphapo magulu awiri kuti angopangako perform mungoonera pang'ono pamene tikudikira anzathu maoditors kuti abwere adzalengeze zotsatira za chisankho chimenechi. Nthawi imene timasiriza dongosolo la zochitika panali anzathu aku Eastern Region amene amapanga perform kutsogolo kuno. Pa nthawi ino ndapemphe aku Eastern Region kuti abwere kutsogolo kuno atimbireko nyimbo imodzi, kenako tilowe mu dongosolo ya zolengeza zotsatira za chisankho. Zikomo kwambiri Excellency. Ngati Eastern Region simulirende kapena tipereke mpata kwa ena, tichite changu. Anzathu aku Eastern Region pamene mubwera mbwalo muno, Gibo Pearson, tikupemphe Gibo Pearson ukhale pafupi. Akangomaliza Eastern Region, Gibo Pearson ukhala kubwera pa stage. Gibo Pearson ndikhulupirira uli pafupi, uyandikire kuti akamaliza Eastern Region, Gibo Pearson akhala kubwera pa mbwalo muno. Akamaliza Gibo Pearson Central Region mukonzekere. Pandoni kwa salira tamai mani amai wetuwe Every mwana maibenda tumwatende jawo. Zabi
Mapandoni kwanza Tamai manyi amai wetu we Mwe kumango chikula mwe vangatama Lisiku lya tundu kwa kulanga mayo Mwe ngakulanga mayo Eti kumango chikula mwe vangatama Lisiku lya tundu kwa kulanga mayo Awo ngakulanga mayo Eti kulira mwe Kulanga be Kolanga be, Yubako, Kolanga be, Wangatama, Ajilisi, Kolanga Maya, Wega Kolanga Maya, Style. Bandana gawe wane
manja mwawo manja mwawo manja mwawo manja mwawo manja mwawo zikomo kwambiri anzathu a Christian Region zikomo kwambiri zikomo kwambiri anzathu a Christian Region tetambele m'manja. Central Region ilowe mbalo atidziwitsa kuti posachedwa apa maauditor akhala kubwera kuti adzalengeze zotsatira za isankho a Central Region. Fulumirani kuti tigwirane ndi nthawi. Central Region lowani mbalo muno pamene tikudikira maauditor atidziwitsa kuti posachedwa apa akhala kubwera. Tiye tichite mosunga nthawi. Maipanda
zikomo kwambiri azimayi athu mosunga nthawi tiyeni tipereke mpata tiwasonambekezera nthawi yakwana mosunga nthawi azimayi athu tiyeni tipereke mpata zikomo kwambiri tifika pamapeto pa zonse tipereka mpata amenewo ndithu DJ Katogoza, zikomo kwambiri. Mai Martha Agustino ngati mulipo mwada chaunzika ichi nthawi yake mutipeze kuti mudzatenge. Mai Martha Agustino ngati mulipo mwada chaunzika mutipeze kuti mudzatenge. Your Excellency Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi and President of the People's Party. Your Excellency Chief Justice Richard Banda, retired. All Vice Presidents of the People's Party. All Members of Parliament of the People's Party. All members of the National Executive Committee of People's Party. All members of the Diplomatic Corps. All invited guests, delegates, distinguished ladies and gentlemen. At this point, Your Excellency, the auditors that were working on the elections have concluded their job, and now I would like to call the monitors to come on stage and announce the results of the elections. Your Excellencies, all the delegates, ladies and gentlemen, I will not go into the details. Permit me to stand on the protocols that have already been established. The voting process has been completed, and for the positions that were contested, I've done the counting of the votes and the tallying, and I'm here to announce the results. There were some positions that have gone unopposed. Pamenepo panalibe opikisana nawo. Ndiyamba ndima positions amenewo. On the President's position, you've got Her Excellency Dr. Joyce Banda.
kwambiri. Tipitilire malingana nthawi. Position for the first vice president of the party. This one goes to Honorable Ephraim Chivunde. John Masina. Vipi na maicho sipande sumai wasiko. Waduko. Ama ya dutse. Amai itandizo datu. Amai yemegezo datu. Alawi ingirane. Mwambiri. Tete songendawi, siko mwambiri. Siko mwambiri. Tete songendawi, siko mwambiri. Zigomo. Tete songendawi, siko mwambiri. Zigomo. On the position of the vice president for the party, the Eastern region, we've got Honorable Lawrence Bisika. Dick is walking on it. Siko mwambiri. Chifuka ya nthawi, siko mwambiri. Tentikale, tisunge nthawi, siko mwambiri. On the position of the vice president for the party in the north, we've got Honorable Duncan Kaonga. Amaya dutse. Amai itandizo datu. Amai yemegezo datu. Alawi ingirane manja ife. Amai Siko mwambiri. Tentikale, siko mwambiri malingana ni nthawi. Tisangalala bwino kumapeto. Tikani nthawi yo tisangalale kumapeto. Timalize. Tisangalala bwino kumapeto. Siko mwambiri. Tisangalala bwino nditi kumapeto. Tentikale, siko mwambiri. Position ya vice president for the party, Central Region, Tilindi Honorable Peter Kamange. Don't change, Rasanka, you don't change, your mind, Mugaloza, Maloza, Konga, Mabonga, Inditiwa, Siko mwambiri. Tisunge nthawi, tentikale, siko mwambiri. On the position of the Secretary General for the party, Tilindi Honorable Ben Jakame. ZenWap.com. Siko mwambiri. Tentikale, siko mwambiri. Tivina bwino kumapeto. Tikani nthawi yo tisangalale. Koma padakali pano. Siko mwambiri. Timalize. On the position of the Treasurer General for the party, Tilindi Honorable Noah Chimpeni. On the position of Deputy Treasurer General for the party, Honorable Njaliwa.
On the position of the Deputy National Organizing Secretary, Tidindi Mr. Gadi Changatanga. On the Director of Women, in the Honorable Biddy Simwale. Zigomo. Position ya Deputy Director of Women, imene ibali Mrs. Mebo Masangano. Director of Youth, bali Obre Harare. Director of Economic Affairs in the party, in the Honorable Vincent Chirwa. On the Director of Strategy in the party, in the Honorable Dr. James Mundhari. On the position of Director of Elections in the party, in the Honorable Andekuche Jamtunya. Dick Smoke in the mix. In the mix. On the Deputy Director of Elections in the party, Tirindi Honorable Frank Kagome. Zuko Mwambiri, on the Director of Legal Affairs in the party, Tirindi Honorable Aaron Kisebe. Zuko Mwambiri, on the Director of Campaign in the party, Pari Honorable Cliff Kondowe. Tisungentavi. Sigo mwambiri, Marigani Tawi, Chete Sungentawi, Sigo mwambiri, Magoro. On the position of Deputy Director of Campaign in the party, Pali Rosten Chawinga. On the position of Director of Recruitment in the party, Pali Honorable Idrissa Bongolani Kasembe.
zikomo kwambiri ndipo position yomaliza imene panenge opikisana nawo ndi ya Director of International Relations in the party pali Honorable Edith Kachale Banda. Zikomo kwambiri. Tsopano ma positions awa ndamene timavota apa. Tentikale. Zikomo kwambiri. Tentikale. Nthawi imene timawerengera mavoti uko taonapo pali vuto limodzi la manalo and void. Alipo ndithu ambiri kuti wena amachonga pawiri chonga ma positions wonse wena amapeza kuti osachonga amangochonga mwine pamwamba paja. So ngati chipani tikapita kutsogolo uku imene ndi nkhani imodzi yofuna kuonapo kuti manalo and void tingachepetse motani. Zikomo kwambiri. Position yoyamba ya National Publicity Secretary pamene panawerenga mavoti wonse analipo 582. Out of that 31 anainalo and void. Mr. Wellington Kuntaja apeza 216 votes. Honorable Axon Kalaire Banda 335. Dick is walking in the mix. Dick is walking in the mix. Zikomo kwambiri. The second position in area Deputy Secretary General. Pamenepo amapikisanapo anthu awiri. Mavoti wonse anali 604. Null and void analiponso 18. Edina Kaluwa apeza 208 votes. Flone Maliro 378. Zikomo kwambiri. The other position in area Deputy Director of Youth. Pamenepo analipo anthu awiri amene amapikisana. Mavoti wonse panali 579. Null and void pamenepo analipo 32. Honorable Tambudzai apeza 189. Honorable Cecilia Kumwenda 358. Tipitirire position in area Director of Research and Development in the party.
pamenepo paliso anthu awiri amapikisana mavoti onse anali 592 nalo and void analiponso 32. Honorable Jola Mkhogwe apeza 180. Honorable Lemani apeza 380. Zikomo. Zikomo kwambiri tipitirire. The other position was that of Director of Political Affairs in the party. Pamenepo aneponso anthu awiri amapikisana mavoti onse amene tinawerenga ane 536 nalo and void 20. Andrew Kalumphalinga apeza 255 votes. Dr. Alex Solanke 261 votes. The Deputy Director of Strategy, total number of votes 566. Out of these, null and void analiponso amenepo 36. Valencia Kamulete apeza 240. Dr. Makala 290. Pamenepo ndo Dr. Makala adutsa pamenepo. Zikomo kwambiri tipitirire. The Deputy Director of International Affairs, pamenepo mavoti onse anali 601. Null and void analipo 32. Null and void analipo 32. Aaron Mwale apeza 278 votes. Yusufu Matira 291 votes. The last position yomaliza imetina vote apa ndiya Deputy Director of Research and Development. Pamenepo mavoti onse analipo 557. Null and void analipo 32. Blackson Kalwena 253 votes. Alefa Chisokoneza 272 votes. Pamenepo ndekuti Alefa ndamene wadutsa. Your Excellency, this is the job that you gave us to do, and we have done what you wanted us to do. We've gone through all the positions, those that were contested, but also those that were
contested here and those that did not contest. So that's the positions that we have for the party. Thank you, all the members. Manjamo, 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 manjamo. Manjamo, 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 manjamo. Sigomo kwambiri, sigomo kwambiri. Teta ombele manja, teta ombele manja, teta ombele manja. Teta ombele manja zatu AEJ. Tisunge bada. Amene tabwera convention ino ndikulupirira kuti mukuyenera kumva ma instructions amene akuperekedwa kutsogolo kuno unless ngati kuti mwagulidwa kuti mudzagwire ntchito zina zimene zizosiyana ndi msonkhano uno. Tiyeni apatse ulemu ma auditors amene atithandiza kugwira ntchito imeneyi. Titaombere manja chifukwa cha ntchito yapamwamba imene agwira. Your Excellency komanso nyumba yonse, it has pleased this House to elect Her Excellency Dr. Joyce Banda as the President of the People's Party, and now I invite Her Excellency to take the podium for acceptance speech. Ladies and gentlemen, one minute, excuse DJ, Digrabangono, DJ. Panova ndikala ndikwaitana Her Excellency kuti adiyankhule koma pang'ono ndimangofuna ndikuonetsereni kuna kuti kodi president amene wasankhidwa Her Excellency Dr. Joyce Banda ndi ndani. Tiyeni tingosunga bata pang'ono tikale tingoona kutsogoloko kuna kuti kodi mtsogoleri amene wasankhidwayo ndi ndani, zintchito zake ndi zotani, amapanga zotani. Ladies and gentlemen, maso kutsogoloko tione ntchito za Her Excellency Dr. Joyce Banda. She was the first woman to head a statutory body, namely Malawi Housing Corporation, MHC, Agricultural Development and Marketing Corporation, ADMAC, Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, and the Blantyre Water Board. An entrepreneur, activist, politician, philanthropist, and a global champion for women and girls, Her Excellency Dr. Joyce Banda served as Vice President of the Republic of Malawi from 2009 to 2012, and then State President from 2012 to 2014, becoming the first female to hold such positions in Malawi and second to hold the position of President in Africa. President Banda has also served as Member of Parliament, Minister of Gender and Child Welfare, as well as Foreign Affairs Minister.
President Banda was named one of the world's most powerful black women by Forbes in 2013 and 2014, and one of the most 100 influential people in the world by both Time and Forbes magazines. In 2014, CNN named her one of the most inspirational women in politics. She has won numerous awards for her work on the global stage and was recently named one of politics' most 100 influential people in gender policy. She is the founder of the Joyce Banda Foundation, which she established in 1997 after receiving the Africa Prize for Leadership for the Sustainable End of Hunger. President Banda regularly serves as a panelist and motivation speaker at international conferences and forums, and has spoken at the International Conference on Women in Beijing, the New Africa Women Forum, the UNDP High-Level Dialogue on Good Governance, and Women Deliver Conference, among others. She frequently lectures at such universities as Harvard Medical School and the Kennedy School of Government, the London School of Economics and Political Science, George Washington State University, New York University, just to mention but a few. Meanwhile, the diary of Dr. Joyce Banda is always full of engagements and public bookings. Currently, she sits on over 27 international boards where she shares her experiences and achievements. Despite her busy schedule, Dr. Banda remains a grassroots and people's person. For me, historically, I strongly believe that this country can only prosper if we don't leave behind 85% of our people. And 85% of our people are grass-based. And those that are in rural areas, most of them are farmers. For me, I believe that the future for this country, and indeed another country in Africa, and it is being said now all over the world, is agriculture. Ladies and gentlemen, I present to you Her Excellency Dr. Joyce Banda. Manja mwamba, manja mwamba, manja mwamba. Pambu! Pambu! Ndizotani ya Malawi? Ndizotani ya Malawi? Ndamvesa anthu ainia cha chipani cha People's Party mumachikonda chipani chanu, mumachikonda chipani chanu. Tabwera mmamawa ndipo kwada, ndipo ndingonena kuti tinabuka kogona kuja kuti lero malire lero 12 koloko munyamuka muzipita, koma lero aliyense abwerere kumene chakagoneza kudyaso zikonko. Ndipo ndinene kuti ifeyo ku chipani cha People's Party timamvera malamulo a dziko lino, timakana kugula mavoti, koma chifukwa cha zimene mwapanga apa anyamata mwawina ajatu anthu agule shuga mjiramo. alipo amene wagudwa pano kuti avote. Iya indietu akulu mumavina atu apa anthu akule shuga popita.
masteni ameneyo, masteniyo. Ndipereke ulemu kwa olemekezeka retired Chief Justice, my dearest husband and my best friend. Ulemu kwa ma Vice President atu onse folo amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa Bambo Chakame amene muli Secretary General watu. Ndifuna kupereka ulemu kwa onse timu ya nyuwani, timu 25 imene mwasankhidwa lero. This team is going to be unique in the sense that ndi imene itatipule, ndiye osangothamangira kutenga mipando musalirede ya. Ine ndikukhulupirira kuti chisankho cha 2025 chikhala cha anthu achinyamata ndi azimayi amene mwatenga mipando imeneyo muyenera kuyamba kuthamanga lero. Amayi Beatrice Mwale, it's a serious appointment this one. Osatiso zakale munakhalapo kale mpando umeneyo, koma uwu ndi wa timu 25, ndi wa chisankho. Azimayi wonse amene ali muno amve kukoma kuti tili naye director mkulu wathu wamphamvu. Ndifuna kupereka ulemu kwa onse amene sanawine, amene awina. Kwa ine nonse ndi timu yanga, timu 25. Ndipo zisapezeke kuti wina zimuwinye, kuti ngakhale olepheraja nthawi zina muziaona akuthamanga. Fa munthu aliyense ali ndi mphaso yake. Ndiye uja akati ndikuthandizeni apa isakhale milandu. Chairman wanga ndi komiti yanu ndikuthokozeni ntchito imene mwagwira, ndiponso mwapadera imani basi. Imani. Amene mwagwira ntchito imene amene munali komiti. Pa komiti mmatha kukhala anthu 10, 15 ena sagwira ntchito, koma inu munagwira ntchito anthu akuyesa kuti munali ambirimbiri akagone mmachokera ku nchinji kubwera kudzapanga ma meeting. Mulungu akudaliseni, mwachita ntchito yotamandika kwambiri. Ine ndavomera. Ndakhala ndikukana zaka ziwiri. Ndakhala ndikulimbana nanu zaka ziwiri. Funani wina. Koma zandisalira chipako chandisalira basi. Ndine ndani kuti ndisusane naye Yehova wakumwamba? Ndine ndani? Ndiye ndimati ndikuuze ndisanayambe kampeni. Ife a People's Party tili ndi mbiri yathu amanena kuti ndife chipani cha chisanzo, ndife chipani cha discipline, ndife chipani chosakangana, ndife chipani chosayambana, koma most importantly ife ndife chipani chosatukwana. Olezemelezeka amayi ndi abambo, kamukuziwa kaya anthu akapita pa nsonkhano nkhani ndikukhala yotukwana ena yonena ena. Anthu obwera pa nsonkhano njamangopata naseka nakumbukira zotukwana zija, fundo zimene mwauza samatani. Ife tisapange nawo, ndipo ine sindipanga nawo. Ine yanga na ikhala yonena fundo, ndiponso yofunsa mafunso. Mwinaso ndizikhala misunderstood ndikafunsa mafunso aja aziganiza kuti ndiye ndikunyoza. Iye ndikufunsa, ndikufuna kumvesesa. Monga funso lonena kuti ndife tokha amene titaza kupasani moyo wabwino kusogolo kumukatisankha. Ndiye funso lofunsa ine ndikakuti kodi zaka 5 izi mmene amalawi amagona m'madzi, mmene amagona ndi njala, inu munali kuti? Ine ndikufuna kuthokoza kwambiri anthu a People's Party. Mwaimanane through thick and thin. Ndili pamwamba mulipompo, ndili pansi mulipompo. Ndikunama ena mmandiimbira telefoni ine ndikugwirira ntchito ku America ndikungodya mapwefu. Amayi taimbani ndilibe ma units.
ndikayima amayi zikundiwawa ine zimene akukutukanani kuno zimene tikumva mawayiresi zikumene tikumva ma TV chikondi cha mtengo wapatali kundikonda ineyo ndiyena ndimafunsa pano amati mukukumbukira 2013 ija ndi ujatinka kukonda ni kwambiri aja ndati ndiye munatenga holiday munali ku holiday iya ina ngasi munachoka ndati iyayi ena amandiflasha ndili kunja konko inu bwanji munandiflasha olemekezeka amayi ndi abambo ndiye ndikuthokozeni chifukwa cha chikondi chanu komanso ineyo sindikuzizenga ngati ndizinayenera kutero kuti mwandinena kuti ine ndigwire chikho chimenechi kupita chisogolo ine ndimaganiza kuti tikayang'ana mbuyomu ndimamva kawiri amati onse azisogoleri kuyambira matipate kubwera kwa matipate 2004 1994 onse olephera okhaokha ine ndekha ndiye choose ine sinalephere ineyo sinalephere ndipo ineyo kuti ndiziwa kuti sinalephere ndi moyo wa Malawi imene anakhalira zaka ziwiri zimenezi ndipo ndikunena sine ndikufuna through this message ndithokoze kwa mafumu onse amene mwakhala mukundiyimbira usiku ndi usana ndithokoze kwa akuluakulu amipingo amatchalichi amene mwakhala mukundiyimbira usiku ndi usana kuchita eko mawu amene amanena anthu a People's Party kuti ife amayi tikufuna inuyo koma onse poyankhula amanena kuti sitimayiwala zaka ziwiri zija ndiye ine funso langa limakhala lonena kuti mukunena nthawi ija munkati ija ng'ombe yayikazi siko kangolo ijaiti ndiye kuti yaya mayi sopano taziwa kuti yayikazi ikozoko kangolo ndiye ine ndimati ndikuuzeni Amalawi maka achinyamata ndi azimayi yang'anani mbuyo muone zimene ndinapanga ineyo ntchito ndiye muzindikire kuti nthawi ya kampeni ngati ino kumakhala maboza osati pang'ono ndipo kumamuyang'ana munthu akunama kuganiza kuti awalibe manyasi ifeyo ndi amene tingachite ifeyo ndi amene tinachita kuti litiro kweni nanga sopano achimwene brother musanamiza Amalawi ndiye ine ndikunena kuti ndikupempheni achinyamata onse ndi azimayi nthawi yakwana yesaniso zimayi azimayi chimene amaganiza iwo kodi ananga pakhomo pano adya ngati sana adye ngati bambo palibe mpaka namakalowa ntchito kukafunafuna bonongwe zisosozi chani mpaka nadya ana adye sini ineyo ndimayang'ana zisogoleri ziko lonse lapansi akama ziko lija likamavutika koma pankhope pa body language sikuoneka ngati zikuakhuza ineyo imati ikavuta situation ku Malawi chakudya palibe anthu akugona ndi njala ndiye kuti inenso ndakwinyata osagona usiku koma zakuti ndiulule ndizakuti ndiye sopano ndimva kuti koma kunjaku kwavuta anthu akuvutika mwakuti ndiye ine sinimafuna kuti ndigone pa bedi chifukwa na amene okuthamangira mtima wanga zangofera kutulo ndiye ndimangokhala pa mpando ndiye sopano nkumazi usabambo ndati inuyo ndiye kuti simunamve mavuto we inuyo ndiye muli pa nkonono pamene papa mukugona ine ndili pa mpando pano sopano funso limene amandifunsa ata ndiye amati sopano pa mpando mwakhalapo ndiye mavuto athera pa mpandopo olemekezeka amayi ndi abambo ine mboni yanga ndi inuyo Amalawi kuti ndikhale mkati mwa boma kugwira ntchito yakathithi anthu osowa ndikhale kunja kwa boma ndiye chisimu kugwira ntchito yakathithi anthu osowa zaka zimenezi 5 zathasi ndimangothamanga kugwira ntchito kumanga nyumba kudyesa anthu mafigures alipo
nyumbazo mwazionanso apo nyumbazo, ndipo nyumbazo sinati ndipo sinasiye ifa nayamba kumanga nyumba 2004 ndipo ndizamanga paka siku lolowa m'manda ineyo. Ndi madistrikiti owerengeka muno m'Malawi amene sangasonye nyumba zoti tinamanga ivi. Ndipo panopo ndikuwuzeni kuti ndangomaliza nyumba muzi ku constituency ya Honorable Idris Kazembe. Tamanga kumene kwa muzi watunthu posachedwa kwa ndikhala ndikupita kukapereka makiyi kwa achaina cha nyumba zimenezo. Ndikupangiranji zimenezo ndimapangira kuti anthu akumizi nawonso ndi anthu zabwino ziayenere bwanji. Ndinapita ku Rwanda, Mrs. Kagame ndi prayer sister wanga. Timapemphera limodzi tilipo azimayi 50. Telefoni imene ndikulandira limabasi alirede. Ine kugogoda apa olandira mala. Kugogoda apa popanda undisamala. Kugogoda apa popanda undisamala. Ndinangu ayimbira telefoni kuti basi zisiyeni. Mpaka na lero sindikudziwa kuti mabasi wanathera kuti. Koma inu muziwe kuti ngati Joyce Banda nasekula chipata chimenecho wasunga kiyi tikazalo wamboma azashagula tizayendesa mabasi. Ineyo ndaganiza kuti inali chikonzero cha Yehova kuti ndinachoka ndiye Mulungu kundipasa mwayi ndikukagwira ntchito kunja. Ndiye kukagwira kumene kuja ndinazindikira kuti ndi nthawi yanga yochita build international network. Palibe samene anga ndinamize ine munomu naga international network, naga anthu na amakomo oti ndikhoza kugogoda na anthu oti akhoza kubwera muno utithandiza. Wina ndani andi challenge ine ndani? Ubwino wake kwa usogoleri wa azimayi ndi wakuti saopa. Msogoleri wa chizimayi ndi pompo. Ndikufuna kuti muzichita amene muli ndi mafoni muli ndi ma YouTube muziona zimene akupanga Samia ku Tanzania. Msogoleri wa chizimayi chimene amaganiza iye ndi anthu. Ndi anthu. Usiku ndi usana osagona kupanga chitukuko saopa. Saopa zoti mawa linanza ti iwe ubanji ukatere iya natere chifandi machitira anthu anga amene ndimakonda ine. Because ndimakhulupirira kuti leadership is a love affair. You must fall in love with the people and the people must fall in love with you. Iweyo wakonde anthu aja mwantima onse. Ukakonda anthu aja sumaopa kuponda mizi kulowa ntizi nyumba tawo kukhala padoti sumaopa chifukwa kwakonda. Mukazamuona msogoleri sanaponde kumuzi ndiyeso pano ikafika kampeni ndikumaka khala susa pamaliro kuganiza kuti sagwa chagadawo chifukwa sanapitepo pamuzi sanayankhulepo ndi aliyense wa kumuzi. Ineyo mantha ndimaziwa kuti mantha ndilibe. Ndinalowa upresident mafuta kulibe. Ndinalowa upresident zakudya kulibe. Ndinalowa upresident magesi palibe. Komanso ndinalowa upresident sakudziwa kuti ndilowa upresident. 7 days andisuse tu wina 7 days mafuta kubwera osaza sowaso. So nimati kuti mmati talongosolani kodi zimene munapanga bwanji jeke wangayo ndi mulongosolene ino wamisala ina amayi ndi abambo. Msogoleri sumaopa kunyozedwa ndipo sumaopa kutonzedwa ndipo chondifikira chindifikire. Ndichifukwa chache ine ndinalengeza pa 7 September 2013 ndamba kuti anthu akuba ndalama ndikakupezani ndikumangani kandiwe bale wanga kandiwe ndani ndiye namba kupanga chito icha komatu ndiye anathamanga nayo ena ndikuyisomphola nkhanija sopano ndikumandipaka ine ndikumakhala ngatiso ine ndi amene ndapanga zinthuzo. Sopano ndikumati ukantchula amene uja milandu yako tiisiya basi tikuyimbanso milandu. Kunama Mulungu wake samene waineyo ya kunama. My husband told me, if you haven't done anything wrong, don't worry, go ahead,
but be mindful and remember that pamene ukumenya nkhondo imeneyo anthu akoza kukunena kuti ndiwe, anthu akoza kutulusa mbomamu, anthu akoza kutengera mwayi kuti akuchite punish. So pano chimene sanaziwe ndi chakuti pamene amayesa akundikwirira ine ndine mbewu ndimera zenizeni. Kupeza mafuta palibe, forex palibe, zibale ndi anzatu zatha 100 days chuma chabwerera mchimacha mpaka tinachita print salweti 100 days chuma chamba kukweraso. Formula imeneyo ili mutumu kulowa lero mawa zimene zozichitikaso apapa. Kusaopa kwa munthu wanzimayi ndikwa kuti azungu ajamene anandiuza kuti kumbuyo kwa anthu amakana kugwesa kwacha, ukati usagwese kwacha chuma chanu sichichita improve. Ine nati by how much? 47%. Kuganiza kwa nzimayi umati chosatira chache ndi chani ndikagwesa kwacha. Ukagwesa kwacha anthu azunzika chifukwa amadusa powawa pena pake. So pano iwe ngati msogoleri wa chizimayi ndiye umakafunafuna so pano ntaji wakuti pamene anthu aja akuvutika chifukwa mukuchita restore chuma chija chimanga ugawe, ng'ombe ugawe, zakudya ugawe, anthu adye akute asadandaule. IMF ili opposite World Bank andiuza zimene chandabomera za 47% nango dumpha nsewu kulowa mu World Bank ndati uko ndabomera zokagwesa kwacha kwathu koma inu mundigaire makobiri kuti abale anga azikalima mmisewu muja ndizikachita ngati wanyengerera kuti asamve kupweteka kwambiri. Ndiponso paso imene Mulungu anandipasa ndiye kuti ine ndimamvera za anthu. The attributes pachizungu ndinene koti imene ifa imatuluka kwambiri kuti Joyce Banda wa Malawi said the attributes of a good leader is the ability to assemble a good team and the ability to know that they can know better than you and they can teach you. Paso imene imakhala ndi msogoleri wangwiro ndi akuti amatha kukusa anthu amwe aujeni akuthekera anthu aupangiri komanso kumazindikira kuti awa anthuwa kaya ine ndi president koma akhoza kundiphunzitsa ine ndikumva. Munthu ngakhale wa madoti, ngakhale opanda sapato, ngakhale wantchito wa panyumba pako akhoza kukupasa upangiri, akhoza kukulangiza iweyo chifukwa aliyense analengedwa ndi Mulungu. Olemekezeka amayi ndi abambo, ndimangoti ndinene kuti kukakhala kwanga kwakunja kucha kunaliso madaliso apadera. Ine nangopita kumene kuja kumapanga research yanga ndikumalemba mabuku anga pansi padikukhonza kuti ndikamabwera kuno ndikhale ndili zitupa zonse madokumenti onse okuti wina wacha asazandisewerese chifukwa muno chilipo ndi chipongwe. Chilipo ndi chipongwe timatha kunamizira munthu uja aliyense mziko muno ndikumaziwa kuti iyo nkhaniyo akumuchita nzimayiyo ndiyonama ndiye kuntukwana ndipo kumpasa zikwati azibambo ndipo kuntchula kuti ndihule ndipo kuntchula kuti ndiwakuba. Nthawi imeneja inandipasa mwayi woti ndikonzeke kuti kuno wina akazandinenera akazandipanga zimenezo zizamusalire yekha, zizamuchitire bounce back. Mwayi wache sana yese ndiye ine ndakuuza nkhani ya mayouth maganizo anga. Tiyeni kabaza watu timuchite improve komanso tikachoka pamenepo afike pati magali moto anthu tiziti tikamaenda mtaunimu ufuna kukwera njinga yopalasa, ufuna kukwera njinga ya moto, ufuna kukwera taxi ya kagali moto kapena ufuna kukwera chibasi koma mosangu ja ukayang'ana achinyamata. Azimayi anzanga nthawi yakwana osapusisidwa tilipo ambiri titamanga na ifeyo kuwerengana tikoza kubweresa boma ifeyo tikoza kulowesa munthu mboma ndipo ndi ifeyo amene timapanga zimenezi. Mukuziwa chani ifeyo pakhomo paja ndi ife
kageni kaja ndife, ziweto zija ndife. Kodi ineyo napereka ziweto? Kodi ine nagawa zakudya? Kodi ine nalemekeza mafumu? Ndikamaenda kumbuyo kukuligali moto lole yachani, tikapanga nsonkhano nja ningoti amfumu tabwerani, ndapita koma ndikusiya chani, ndikusiya katundu ya gaireni anthu asamavutike. Uyo angogawa chimanga, uyo alibe nzeru, uyo alibe ntchito. Nakuwuzani kuti simungandirese ndipo sindingasiye ine ndine zimayi, ndizagawa chimanga mpaka maungu azagwe. Mafumu amene amakhala ndi anthu m'mizimu ndi anthu, ndi makolo athu. Koma fumu yopanda pogona pabwino, fumu yopanda nsima yokwanira pakhomo yoti anthu aja amasonkhana pakhomo aja adye, amakhala opepuka kwambiri opanda ulemerero. Azimayi ndi azibambo, ine ndasankha masekta, koma ndiyambe ndikunena kuti aligo advisor athu atiuza kuti tikoza kusankha ma advisor. Ndiye izi ndikunena pazi, ndazi wakale ana matetule amene angandithandize izi. Kodi amene angandithandize ine kundiunikira pa ulendo umenewu? Ena amanena kuti I don't talk to anybody, ndimayankhula ndekha, ndimaziwa zonse ndekha. Ine ayi, sina economist, amwe social scientist, zimene ndimaziwa ine ndi umoyo wa anthu, ndi anthu ovutika. Koma pali ma economist, ndiye ndimadalira amenewo. Pali ma dokotala za umoyo, ndiye ndimadalira amenewo. Pali ma expert at trade and industry, ndiye ndimadalira amenewo. Ndiye pali ana matetule pambali ya ndale, ndiye ndimadalira amenewo. Muyiona timu nkucha uno ndikayikusa, ndikayika pamosi. Olemekezeka amayi ndi abambo, ndiye kumaphunziro ndikumene kuli komvetsa chisoni kwambiri. Ndiye kumaphunziro kuchimene chikundipweteka ineyo ndichakuti siku ndi siku amayi mwana wanga amusankha ku sekondari satha kupita, ndibe china chilichonse. Amayi chitanipo ni kanthu pano ndikuyankhula pano ndi ana 1000 m'masukulumu amene ndikwalipirira sukulu. Koma ifeyo ku Joyce Banda Foundation taphunzitsa 2500 tertiary education, 46 amenewo ndi ma medical doctor. Olemekezeka amayi ndi abambo, ineyo panopo maganizo anga ndiyakuti kumaphunziro tena kuyikapo nzeru. Ndiponso tu izi ndikunena pazi chifukwa choti ndimazipanga, ndikuzipanga, ndizazipangabe. Wina akhale azichita kope kati izizi, azikopera kuti mawa lino aziti nafe tipanga maphunziro aja, nafe tipanga zakuti, ndiye funso lija kuti muyamba lerolo, muyamba lero. Ana athu akuvutika m'masekondari, m'mateshale, m'mayunivesiti mwalipirira ngati? Olemekezeka amayi ndi abambo, ine ndimaganiza kuti mbali ya ulimi ndi mbali imene titazayiyang'ane kwambiri. Ndipo ndapanga, ndipo ndaziona kupita mudera. Ndikunena 2 years ago ndisaliso president, ndikupita mmene mja ndikutengana ndi anzanga, ndikuthandizana kwathandiza anthu aja, ndikuwapasa fetereza ndi mbewu, ndikuwathandiza kulima ulimi wa makono. Anthu oti ankakolola 5 bags 6 bags, ndikukolola 40 bags. Olemekezeka amayi ndi abambo, zili kuchipatalako, zili kuchipatala ndikunama, chembere zanga ndikunama. Chito ilipo zimene zonso ngati ineyo ndinapangapo uchembere wabwino, inuyo mukhala mboni zanga. Chifukwa kunja kunalandira mphotho tizayambira pamenepo. Panopo akuti akalowa azimayi 12 mwina 4 akutuluka opanda ana, ndikunama. Kodi ale alipati? Mukafika kumene kuja akati munthu yofunika panadoyo mukagule nokha, ndikunama. Sopana chimene tundikuziwa ine, mankhwala simugulira pa budget pokha yayi. Mankhwala amakupasa niso ndi anzanu, containers and containers. Mankhwala aja mukaona tikuti ali mpwechepweche nthawi imeneyi amandipasa ndi anzanga, koma nkhani yosekesa ndi nthawi ina anzanga aja akufunsa kodi makontena aja afika. Akumeneko sinaone. Kenaka ndi akuti ayi
ife ndeti kunyamuka kunoko kwa America tizaone makontena athu kukafika kuchipatala kuja kukapeza kuti akuseguka ndi kuseguka angoponda mankhwalacha why chifukwa tikalandira mankhwala aulere ndiye kuti 10% ija amalandira akamagula ija sipezeka ifeyo tisagulise moyo wa malaya anzathu ineyo ndikumva nazo chisoni kwambiri ndipo ndikuchita ndi chiyembekezo kuti anthu akwauza president zona zokha nthawi zina ukakhala president anthu asama kuuza zenizeni kupita kuchipatala kuja kupeza kuti deski ili uko anthu ali uko inu odwala muli kuno mwakhala apapa palibe ndipozera pomwe wakuja kubwera apa mufuna chani timafuna x-ray ndiye mukanakhala nako tuka 20 ndikunama kodi chipatala chino limasa chaulere sopano kwa 20 kandi kupita nako kuti ndiye mukhala choncho anthu ali opanda 20 Amalawi nthawi yakwana tithesa nyozo kwa Amalawi anzathu amene akuvutika pambali ya magesi nthawi imene tinali mu office inali one of the pillars yathu tinayika magesi 23 centers and more ndipo apapa titachoka kale tati ndithandizireko namuitana nzanga magesi bwanji anayenda misinje yonse anapeza 12 sites and ma 12 sites menemu bwenza kuchita generate 100 megawatts ananenanso yekha kuti ndiye magesi angawa ndizizathandiza mu industry mokha kuti anthu asamasiye kupanga manufacture katundu segulani office konkuno itanani anthu ena akunja mu office ena konkuno ndikunena tu chaka chathachi mpaka nakenaka nakumana naye ku America ndati what's going on ali natseka tu kupanga kafukufuku ya project yanga ya kupereka namba kuti anaigulisa kwina project ya inalepereka anangoseka office ndikumapita kaya inapitadi kwina kasina pite koma ndizimene tikukumana nazo ndiye tikuchedwa ifeyo nthawi yathu magesi mazimu why tinaonjezera 64 megawatts to the grid ndipo maganizo athu ndiye kuti kupita chisogolo ndi kuuma kwa misinje yathu ndiye kuti wind energy solar energy izakhala priority trade and industry ngati osachita manufacture ndiye sopano zafika poti ndi aleya omwe amayileya apapa amaphunzitsa azimayi kupanga safu kupanga mafuta ozola kupanga china chilichonse anthu panopo akupanga sugar natenga chimwe nanga a president Muluzi tukasegula nyumba zimene ndinamanga ine kuzombako anapeza azimayi akuzaonesa brown sugar alimwantenga kuti alitapanga toka ali nyambitani ndione nyambitani amene ndi sugar azimayi akupanga zodabwisa makomomu ndipo zonyadisa manufacture yacho yoyambira pa cottage industry kukwera mpaka na kumwamba ifeso kodi sitingapange magali moto kodi Kagame uje ni akuti Rwanda ndi dziko laling'ono ngati lathu omweli koma panopo mpaka na kupanga ma cell phone wa mobile phone ifeyo sitingapange olemekezeka mainda abambo pa security asilikali athu sangatiteteze sangagwire ntchito akuvutika akuswapo gona akuvala kanavasi malo mwa majombo ku ame chimozimozi ndiye ine ndine mwana wa asilikali ndikuziwa kuti ma uniform amene machuniki awozo akuvalazo ankati chaka chimozi akavala china basi akapereke kumuzi anthu akalimire minda kukala ndinanso zina za nyuwani koma panopo mpaka nakufika kuti asikana angawa amagula okha kwa samala asilikali athu agone pabwino adye pabwino ifetu tinkala ndida marashonitu imene zatikoza kubweza koma project imene imandipweteka amene afuna kopere faza ina anthu akakopera sizimatheka zimalephereka pakati mwayiwala za nyumba mwayiwala za muzi transformation ndiye ndinawauza ame komanda tisanatuluke tisanachite tisankho ndikufuna kuchita launch project yokuti asilikali athu aku ame ndi asilikali athu a polisi maranki osikawa tiziyapasa malata ni maishulo kuti malata project
kuti azikamanga kanyumba kabwino kumuzi. Ndalama zimene amalandira ndizochepa kwambiri. Akamwalira zimamvesa chisoni akapita kumuzi kuja ndi maliro kuti aja amakhala apa koma sikuti kufuna. Ndiye sono ndikupangana ndi ame komanda aja. Ndiye sono kena katikuzati iyayi. Koma tidikira kaifa tikalumbira ndiye izakale mphaso iwo apasa asilikali. Osaziwa kuti Satana alibiza kutakasa zake. Zimene zazitheka koma imeneyo tizapanga. Ine ndimati ndinene kuti ntchito yomanga zinyumba ndiye sitizasiya. Ndiponso 365 households alibe pogona. Nyumba zinagwa nthawi ya cyclone. Ngakhale zimene ndamanga ide nyumba ma district 4 pano ndikuyamba district ya 5 ndi Dontho chabe Dontho. Zimene amanga president Muluzi ndi Dontho chabe Dontho. Iye nena kukhala programu ya ikulu ya boma kumanga nyumba kuti anthu akhale ndipo khala pabwino. Koma sopano ndimati ndidandaule ndimandipemphe kwa ifa Malawi. Ifa anthu fe mukatisankha chisankho tikakhala ku State House muzitiuza zona zokhazoka. Zulo mwaonera clip hapo. Mwaonera clip ndikusegula njanji ya kuvale. Mwaona? Munaona train pompaja? Nanga sopati kumuuza president kuti chibwe chichokere kamuzu. Andu sanaone stima. Mwaimva imeneyo? Si mwaimva. Koma inu kunalibe siku lya timasegula ichi. Koma nthawi ya president Muluzi. A Brown Mpinganjira nali nduna ya transport kunoku. Kuja kuti na Mozambique a president alero Anyusu anali ndunaso ya transport. Anatenga azimayi kuno ndimakumbukira kuti azimayi aja anakwera train kuchokera kuno. Sopano manager ndiye kuti ni nthawi yakamuzuso. Abale chonde president watu tisamuzunze choncho kumuza maboza. Ma train akhala kukhalapo in and out. Koma pano tingonyadira kuti sopano kwayamba ma passenger train. Ndiye ifeyo tizingoti tikutani tikutukuka. Olemekezeka maindi abambo. Yomalizira ndiye kuti pamene pa infrastructure misewu ya kumuzi panopo ndikuti pampemba pompa amayi maliro pampemba pompa kuchoka pansewu paja kuti tipita kumusi kuja tikummangira wina wacha azimayi asikana ku polytechnic ulendo wa Dr. Tabitha Kaira akumanga nyumba ya munthu 2 hours atanyamula cement pa mutu chifukwa kulibe kuyenda kwake mbulantaya. Rural roads tikamaza panga urban roads koma tikuziwanso kuti rural roads tikuchita bwino. Why? Katundu watu tikalima kumizi kujama enda misewu ya mmizicha. Iye ni akayopala ya bwino. Pomaliza ndi social protection. Pali ena muziko mwatu muno sangathe kulima, sangathe kupanga kalikonse. Social cash transfer nonsenso mukuziwa kuti inamba bwanji. Ine nalipotu ndipo ndinetu napanga. Koma panopo ndiye kuti ngakhale nkhalamba za mmizi muja chakudya tikoza kumalima tikoza kumakolola chambiri koma kwathandiza anthu kuti akhale ndi fetereza, kwathandiza anthu alime zokwanira, kwathandiza anthu kuti asamazunzike. Social protection kuti zimene zizitheke. Olemekezeka maindi abambo ma civil servant athu azilandira mtengo wabwino. Abale kuti zimene zizitheke aziphunzitsa azilandira ndalama zokwanira. Kuti zimene zizitheke anthu athu amene akugwira ntchito mzipatala muja kuti asafunse 20,000 alandire ndalama zokwanira. Ndikunena izi chifukwa chakuti ife pamene tinali mboma aziphunzitsi tinakweza twice in 2 years. Ndikunama chimene zonse ndanena apa palibe chimene sinapangepo. Ndiye ndikungonena kuti ikabwera nthawi iyo abale anga ndi inuyo tizambira pamenepo. Kodi ndimayesa vice president South agona pakapinga sakuziwa kuti zitha bwanji. Anabwera nkati mwali ife tikugawana mipando panjapa ndati mukugawana mipando. Inetu sinakhale president kutero ku inunso muli ndi mpando. Ali ine chief of staff. Kodi iwe fumbi ndiwe mwini iwo wanali chief of staff tsiku limene. Olemekezeka maindi abambo mwaimanane pa mavuto
mwayimanane pa zabwino. Tiyeni tiyang'ane maso chitsogolo, osatukwana aliyese, muzabesa fundo. Fundo zijazikamatuka anthu azingomva mfundo azipita ndi chani fundo. Inayende sinditukwana munthuyi, mutukwana nokha. Komanso ndi achenjeze amene ali tcheru tsopano kuti nthawi yakwana yotukwana azimayi atitukwane. Ifeso tili tcheru tikuyang'ana. Chaka chache si chinochoyi. Chaka chinocho timanga tcheni achinyamata ndi azimayi tigwirizana. Tikana nyozo otukwana. Tisankha asogoleri oti azatithandize. Pamapeto pache ndi moyo wanu Amalawi osapusa yayi osabesa voti. Ndikumva nazo chisoni kuti munthu akhoza kuyima ndikumakulatirani. Kodi inuyo mugwiriza ujeni kapu yanu? Ine kapu yanu ija ndikuyifuna. Ndiye ndinganene kuti ufune usafune undipase kapu. Mundipasa? Bwanji tilemekezana Malawi. Ife tikupempha voti. Ine ndikubwera kwa inu ndikupempha voti. Mogwadwa ndi mofoka. Sinza kunena ni mwanyozo mwantuju khala ngati kuti inu sinu anthu yayi. Ndipo sinza kugula ndi makobiri ngati inuyo kuti ndinu nkhuku. Chifukwa inuyo mukuziwa zimene ndingathe kupanga ine. Titakhala kuti tili mboni. Mulungu akudaliseni nonse. Zikomo. Ndizotani. Your Excellency, ladies and gentlemen, may I call upon the chairperson of the organizing committee of this convention to offer vote of thanks. Honorable Peter Kamange. Ulemu upite kwa president atu achipani chokondedwa cha People's Party. Ulemu upite kwa retired Chief Justice Richard Banda. Ulemu upite kwa ma Vice Presidents azanga komaso a Secretary General atu ndi ma members onse achipani cha People's Party. Chifukwa cha nthawi amayi abambo funa ndithokoze a president athu chifukwa chokhala nafe kuyambira dzulo komanso lero kuonerera kuti convention iyenda bwanji ndikuti zikomo kwambiri a president athu. Funanso ndikuthokozeni a president athu chifukwa cha support yanu mwathandizapo financially komanso ndi material support ndikuti zikomo kwambiri. Ndifuna ndipereke ndithokozeso ma members onse achipani amene athandiza ndi ndalama kuti convention ino iyende, komanso pali azathu ama business atithandiza kuti convention iyende. Kumene muliriko mukumva ndipo imvani kuti ife tathokoza kwambiri. Ndifuna ndithokoze ma delegates nonse amene mwachoka madera osiyanasiyana ochokera ku Nsanje ukafika Chitipa, Nkhotakota ukafika ku Mchinji, ndikuti zikomo kwambiri. Msonkhano uwu wakhala wopambana chifukwa cha kubwera kwanu.
ndithokoze azathu amene atithandiza kuti ku backroom office kwathu motsogozedwa ndi Rita Nyaude tikuti zikomo ntchito iyi yaphweka chifukwa cha ntchito imene mmagwira kuseriko tikuti zikomo kwambiri. Amayi ndi abambo pa nthawi ino ndifuna pamene atsogoleriwa afuna azibwerera ndikuthokozeni mwapaderadera chifukwa mutaona kuti kwada mwawapempha atsogoleriwa kuti agonenso umenewo ndi mtima wabwino wa presidenti. Ndifuna ndithokoze inu azathu a press mwakhala nafe kuchokera dzulo lija kufikira lero ndikuti zikomo kwambiri. Mawu amenewa ndifuna ndipemphe Mulungu kuti akuyang'anireni mukamabwerera ku manyumba kwanu. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Tinalengeza paja kuti Martha Augustino ataya kadi, ngati ali pafupi chonde atipeze, kapena ngati pali ena amene amadziwa atipeze kuti tapatsire. Pa nthawi ino, Your Excellency, ladies and gentlemen, ndi apemphe Mayi Esnat Nyilongo kuti atitsekere ndi pemphero. Tipemphere. Atate mudzina la mphamvu la Khristu Yesu wa moyo, tikulemekezani tikutamandani kalonga wa mtendere podziwa kuti Mulungu mwatisunga kuyambira dzulo, anthu achoka m'manyumba kuyambira dzana ilo, ena adachoka dzana ilo kubwera kuno. Yehova mawayendetsa bwino. Ife tikulemekezani tikutamandani kalonga wa mtendere. Taonani mwakhala nafe pologalamu yonse kuchokera dzulo lija kufika lero. Mulungu mwatiyang'anira, mwatitsogolera. Mulemekezeke lidalitsike dzina lanu, popeza palibe dzina lina kuswa thambo koposa dzina lanu limene tikhoza kulipatsa ulemu owirikiza. Ambuye landirani ulemu chifukwa cha mayi wathu president wa chipanja president wathu mayi wathu amene Mulungu mwalolanso kuti akhozanso kukhala mtsogoleri amene akhoza kulanditsa dziko lino. Mulungu tikulemekezani fa ndinu Mulungu amene mayiwa amakuopani. Mulungu ndinu Mulungu wopereka nzeru, amene mudapereka nzeru mu nthawiyo atatenga nalamulira dziko lino. Nzeru zitatha zakuluakulu, azibambo nzeru zitayima, koma inu Mulungu mudapereka nzeru kwa mzimayi kotero kuti munyengo inonso yakwana kuti mzimayi Mulungu mukamudzaza ndi mphamvu. Ndikupemphera Yehova mphamvu zimene zinali pa Debora. Debora anayima napambana, dziko nagonjetsa, dzikolo lidapambana. Zikomo popeza muperekaso mphamvu zimene mudamupatsa Debora pa mayi wathu. Mulungu ndikwayikiza mdzanja lanu, muwapatse mphamvu. Ndinu Mulungu okhulupirika wopambana. Landirani ulemu, landirani matamando. Pamene tili kubwerera chipanichi chikhala cha mphamvu Ambuye, kuyambira ku Eliya komanso kufikira ku mutu. Landirani ulemu Yehova chifukwa cha nthawi yabwino. Ndikuyikiza wina aliyense amene anatengapo gawo mu nthawi ino. Ena atopa, Ambuye abwezeretseni mphamvu. Ena apereka thandizo la ndalama, Ambuye adalitseni. Mukalemekezeke, mukatamandika Ambuye chifukwa choti ndinu Mulungu wamkulu. Chisomo cha Mbuye wathu Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nafe kufikira inu Yesu Khristu mudzabwera kudzatenga oyera mtima. Lero ndi ku nthawi zosatha. Inu mukule, ife tichepe mu dzina lakuti Yesu motsogozedwa ndi Mzimu Woyera ndapemphera ndikuyamika. Amen. Zimenemo mmene zakhalira kuno ku Crossroads Hotel kumene chipani cha Peoples chachita msonkhano osankha adindo. Ayankhulapo ndithu anthu osiyanasiyana. Tamva kuchokera kwa president wa chipani chimenechi cha PP
mayi Joyce Banda omwe awasankha kukhalanso mtsogoleri wa chipani chimenechi. Tamva kuchokeranso kwa organizing chair wa convention imeneyi abambo Peter Kamange kufotokozera kuti msonkhano umenewu wayenda bwino ndipo tsopano chipani chili ndi atsogoleri atsopano. Tikufuna kuti pa nthawi ino tiyankhule ndi mayi Joyce Banda amene awasankha kukhalanso mtsogoleri wa chipani chimene cha PP. Timve kuti kodi mfundo zawo ndi zotani kupita chitsogolo, kodi akukonzekera motani chisankho cha chaka chamawa cha 2025, komanso kodi chipani cha PP chipita chokha pa chisankho chimenechi kapena pakhale kusintha kwina kwake. Ndiye kanthawi posachedwa pompano tikufuna tiyankhule ndi mayi Joyce Banda amene awasankha kukhala mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Peoples lero kuno ku Crossroads Hotel kumene kunali msonkhano wa chipani cha PP wosankha adindo. Ndikufuna kuti ndimve kwa iwowo, kuchokera kwa iwowo kuti kodi akuti chani. Mwina mayi Joyce Banda, mwina mayi Joyce Banda masana bwino. Akusankhani anthu a chipani cha Peoples, akukhulupirirani kuti mutsogolerenso chipani chimenechi ulendo wina. Timafuna timve kwa inu kuti mungayankhule zotani pano pamene tikunena kuti mwasankhidwanso kukhala mtsogoleri wa chipani cha PP. Ineyo kugwidwa nthumanzi koma kuona kuti anthu a chipani cha People's Party angaganize kuti ndisogolerenso. Inunso mukuziwa amene mumandichita watch zimene ndikupanga kuti ndinali ntaweruka ndi mapanga zanga zikolosera pansi, koma chipako chandigwera ine sindingakane anthu amene andikonda mwantima onse zaka 12 akundisata akundikonda akukhala loyal to me. Inenso I have to show loyalty kwa iwo onse. Ndiye ine ndakondwera kwambiri ndiponso ndavomera ndi mtima onse chochicho ndifikire chindifikire. Ndi chinthu chosangalatsa. Mwina timafuna tingodziwa pali chidwi kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuti inuyo mukunena kuti mukhalanso pa ballot paper chaka chamawa 2025 kupikisana nawo pa mpando wa president. Mupita nokha ngati chipani PP. Zimenezo sitingaziwe nanga sitikuyang'ana kuti tiyenera kukhala ndi 50+1. Ndiye koma ife maganizo athu ndiye kuti mmene ndikulionera zikoli pamene lafika apa anthu akuyang'ana mbuyo ndikuyang'ana kodi ndi nthawi iti imene anakondwa zenizeni osati za fake yayi. Ndiye iwaja akhoza kutipasa 50+1%. Mukukumbukira kuti ine ndi malemu President Bingu wa Mutharika mzimu wawo use mumtendere tinayima limodzi 2009 chaka chimene chijacho anthu sankayembekezera kuti tikhoza kuwina landslide koma tinawina ndi 67%. 67% imeneyi ndimene inatithandizira kutisonyeza kuti nthawi zina anthu akatopa amatha kuvota across parties and across regions osayang'anira mtundu kuti ife apa kati timakuvota chonchi, akumpoto timavota chonchi, aku east timavota chonchi. Anthu anativotera mwakathithi mpaka na tinawina ndi 67%. Ineyo ndimaganiza kuti zimeja zikhoza kubwereza, zikhoza kuchitikasa. Tinene kuti mwadutsa step imodzi akusankhani kuno ku PP, kwatsala step ina dziko ono tsopano anthu akuvotereniso mayi Joyce Banda kuti mubwere ngati president mudziko lino pa zifukwa zake ziti. Ziyandalongosola mu speeches ziti zimene anthu amene I'm answering to the call amene akhala kundiyimbira kuti sizingatheke simungakane, ndipo ndikuyankhula za mafumu, ndikuyankhula za anthu amipingo, ndikuyankhula za azimayi, ndikuyankhula za anthu achinyamata, ndikuyankhula za anthu akabaza, ndikuyankhula za Malawi onse. Ineyo ndine wanthumanzi pamene ndili pano. Amene aja amalongosola kuti zijazi munapanga zaka ziwiri zija. Ndiye zimene ndinapanga zaka ziwiri ine ndikuziziwa. Ndikuyang'anisisa moyo wa Malawi. Maka amene akukhala movutika makukamu ndi m'mizimu. Kodi moyo wawo ukhala bwanji? Inali nthawi yochepa koma anthu anaona mokwanira kuti uyuyu mwa iyeyo Mulungu anayikamo kanthu. Very briefly, you have been chosen again
to lead the People's Party. What is your reaction now, moving forward as a party? What are you seeing? I would like to say that I'm deeply, deeply humbled. I didn't expect, and I'm answering to this call because I'm a Malawian, and the people calling me back, apart from those around the world, it is my fellow Malawians. And I thought seriously, can I continue to reject this? And between me and my husband, we agreed that I need to save the people of Malawi. And so I am just truly grateful. I don't know what to say, but all I can tell you is that it is the clergy, it is the chiefs, it is the young youth, it is Kabaza, it is everybody that I have worked with in the past that failed. Maybe time had come for me to come back. It is a vote of confidence from the People's Party. It is a vote of confidence from the People's Party that now you should lead them continuing. Maybe as People's Party, moving forward to 2025 elections, are you going to go alone or you are thinking of a possible alliance? No, we haven't gone that far yet. I think we will cross that bridge when we get to it. The fact of the matter is that I am aware that in the past, in the year 2009, President Bingwa Mutharika, may his soul rest in peace, was the leader of this nation. We were going towards elections. He had confidence in me that we could run together. And I know that that year, the country called Malawi decided unanimously that they were going to give him the majority vote. Nobody has won by 67%, but we did. Which means that it is possible in this country for people to vote across parties, across tribes, just looking at the situation and saying enough is enough. People voted you out in 2014. This time around. That question I will not answer. Okay. They did not vote me out. Why should people vote you again now? The vote, I've just explained what I think is necessary for us to do and what is possible and how Malawians' lives can be transformed. So they didn't vote me out. Thank you very much, man. And congratulations. That's Joyce Banda, the People's Party president. She has just been elected as the president of the party at the convention that was held here at Crossroads Hotel from yesterday to today. In her acceptance speech, she says she has all the confidence that people in the country will vote her again to take the position of president of this country so that she can bring various projects, development projects for Malawians' benefit. And we are saying the People's Party, it's not clear yet whether they will go alone in this election in 2025 because according to her, the party is still thinking on a possible alliance. Tikutero tu kunena kuti Mai Joyce Banda amene awasankha kukhala mtsogoleri wa chipani chimenechi cha People's akutifotokozera kuti pa kupita chisankho chechaka chamawa iwowa akulingalirabe kuti kodi apitirire ngati okha ngati chipani mchisankho chimenechi cha 2025 kapena pakhalenso ndithu mgwirizano ndi chipani china. Kunjako kuli mzanga Franklin Mtambalika, tikufuna tipite kumeneko tionenso kuti kodi zikukhala motani. Chabwino tithokoza kwambiri John Paul kati menemo kuonera panja pano ndiye kuti mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr. Joyce Banda amene ndithu akutuluka panja kumene akukabwera galimoto imene yayima ndithu panja pa Crossroads chipinda chimene amapangira msonkhano umenewu msonkhano ndithu umenewu wa chipani cha People's. Ndipo ali ndithu amayi panja pano amene akuimba nyimbo ku
akhale akunyamuka kukapuma chifukwa abwera ndithu pakanthawi atamaliza pa kuyankhula ku anthu otsatira chipani chimenechi cha peoples madelegates kapena kuti nthumwi zimene zasankha adindo national executive committee NEC amene athandizire kuyendetsa ndithu chipani chimenechi kupita chitsogolo maka pamene akukonzekera chisankho cha chaka cha mawa 2025. Msonkhano umenewu wayamba dzulo pa 6 September 2024 anatsekulira ndi Dr. Joyce Banda mtsogoleri wa chipani chimenechi yakumasana atatsekulira ndithu msonkhano umenewu ndi pamene mwambo ndithu umayambika bwinobwino nali maspeech angapo ndakuti mmene umati chama 4 unali kuti awalandira madelegates onse kuti ntchito yeniyeni osankha adindo ichitike mawa kumanena lero pa 7 September tsiku lachiwiri la msonkhano umenewu ndipo onse madelegates dzulo anawuza kuti ayika kumene mawa mpamene mubwere mudzasankhe adindo amene akufunikira mchipani chimenechi ndimene ndithu zinakhalira dzulolo lero mawa anabwera anthu onse ndithu madelegates kufika kuno ku Crossroads Hotel mchipinda chimenechi chimene amasankhira adindo kuno ku Crossroads ndimene ndithu mukuoneramo mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr. Joyce Banda kunyamuka ndithu kuchoka pa malo ano kupita ndithu kunyumba kukapuma atabwera ndithu anabwera chakummawa amenewo mtsiku la lero kudzaponya voti ndipo ataponya voti yo ndi pamene ndithu ananyamuka malo ano kupereka danga kwa anthu onse kuti athe kuponya voti nde anabweranso masanano zonse zitalongosoka kudzamvera kuti kodi amene apambana mipando osiyanasiyana ndi ndani koma tadziwiratu kuti ena apita opanda opikisana nawo nde ndiyang'anenso apa kuti kodi ali anthu amenewa kuti bwanji panja pano mmene mukuonera muli chisangalalo chokhachokha azimayi kuimba komanso mbali naye ng'oma ndithu kuimba kusangalala kuti mwambo wayenda bwino wachidule kwambiri mwambo wachidule 2 days koma zimenezo zachitika mkanthawi konjepa madzulana madekuta madelegates mwina nkubwerera kwawo akakapuma mpamene ndithu akhale akuganiziranso kuti chisankho cha 2025 chiyende bwanji zambiri zankhulidwa tikhale tikumva zambiri zimenezo ndithu nkhani zathu pano pa Zodiac komano ndimatero kuti iwowa anyamuka malo ano ndiye pano ndikubwezeretseni mkatimu mmenenso muli John Paul amene ndithu akhalenso ndi zina mkatimu John Paul tatenga mkatimu tione kuti muchitikanso zotani ndimene zakhalira kuno ku Crossroads Hotel kumene chipani cha PP chimachititsa msonkhano waukulu wa chaka chino cha 2024 msonkhano osankha adindo convention pa Chingerezi. Msonkhano yachonchi zipani zimakonda kuchita nthawi zambiri pamene zikukonzekera kapena pamene dziko likuyandikira ku chisankho chimenechi chimene chichitike chaka cha mawa. Zipani zimakhala zikusankha adindo, zimakhala zikuyika anthu oti achithandize kuti mwina ndi kudzalowa mboma. Tamva ndithu kuchokera kwa anthu osiyanasiyana tsiku la lero, mwamva ndithu zambiri zimene zayankhulidwa. Tamvanso kuchokera kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi Joyce Banda amene amafotokoza, amene amakamba nkhani za zimene akufuna kudzachita ngati mtsogoleri amalawi akadzawasankha kukhala president pa chisankho cha chaka cha mawa. Mwina tilekeze pamenepa kuchokera kuno ku Crossroads Hotel. Kuno sinilali ndekha, ndinali ndi mzanga Dickson Chivati Gondwe amene timathandizana kuonetsani zonse pano. Tinali ndi Kasi Maumbi amene amathamangathamanga kutolera uthenga apo ndi apo, komanso Franklin Mtambalika. Pa kamera tinali ndi Gift Dupimba amene amajambula kuti zinthu zioneke bwino, komanso Ndala Mwene Fumbo ndi David Chapita. Tikaona kuma sound engineer amene amatitsogolera, amene amatithandiza kunali Louis Jonas
komanso Andrew Michembo. Pa makina pamenepa kuongolera zonse kuti zioneke bwino tinalinso ndi Hudson Bisani komanso osayiwala Rogers Kuma amene amathandizana naye. Kuchokera kuno ku Crossroads Hotel m'malo mwa timu yonse imene ndatchula panoyi, ine ndi John Paul Kayuni ndingokuthokozani kwambiri kuti munali pamenepo kumvetsera komanso kuonera. Mwakoma nonse. Bye bye.